Юра, ӕнхъӕлдӕн махӕй дарддӕр та абон иннӕтӕ байрӕджы кӕндзысты нӕ диссаджы бӕрӕгбон изӕрмӕ. Георг дын зӕгъын, бамбарӕн дӕр сӕ ис. Уый дын сӕрыфаст, уый дын ӕддаг бакаст, уый дын сӕ фӕлысты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Рӕсугъддзинады тыххӕй чызджытӕ ӕрӕджытӕ дӕр акӕнынц. Кӕй кой кӕнут, кӕй, махмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕд бахъуыд. О, иу хатт байрӕджы кодтон мӕ цы. Адӕмы кӕд мах тыххӕй нӕ зӕгъынц, лӕппутӕ? Чызджытӕ, ерма мын зӕгъут, афтӕ ахсджиаг у хи лӕмбынӕг цӕттӕ кӕнын. Дуне хца калут дарӕсыл, туджы аргъ дзабыртӕн ӕмӕ ӕндӕр цыдӕртӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕдзары куы уай, уӕд цыма хи аразын дӕр нӕ хъӕуы. Дӕ сӕр афастай, рӕсугъд халат баппӕрстай дӕхиуыл ӕмӕ цӕттӕ дӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ. Георгий, йе цытӕ дзурыс, цы уый ма мын зӕгъ сылгоймагӕн, уый удӕнцой у, куы нӕ йӕм барут бынтондӕр. Стӕй сылгоймагӕн йӕ настроение ахӕмтӕй куы фидауы, схорз вӕййы, цас зынаргъдӕр уа дзаума, уыйас сылгоймаг йӕхи куыддӕр хуыздӕр ӕнкъары, афтӕ уым нӕ кӕсы. Стӕй ма афтӕ фӕзӕгъынц, сылгоймагмӕ бакӕс, ӕмӕ йӕ бамбардзӕн, йӕ нӕлгоймаг цавӕр нӕлгоймаг у, уый. Чызг. Цы, цы? Бирӕ дзуры. Ма кӕн, ма кӕн, ныртӕккӕ дӕм дунейы нӕлгоймӕгтӕ афтӕ смӕсты уыдзысты мӕ диссаг. Ой, Юра, цӕй ма, уый мӕнӕ Габуты Жаннӕйы номыр дӕр куы ис ахӕм ныхас, зӕгъгӕ, шуба мын балхӕн, зӕгъгӕ. Хер цӕмӕй фӕрӕдид, зӕгъут ма? Хъусут ӕртӕ ныртӕккӕ Жаннӕйы хъӕлӕс дӕр хъусы, ныртӕккӕ йӕм хъӕуы. Кӕй кой дам скӕнай, уый дам къӕсӕрмӕ искуы фехъуыстай Афӕстиат ма уыдаиккам. Чи зоны ма мӕхи тыххӕй исты хабӕрттӕ фехъуыстаин. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд. Бузныг, бузныг. Жанна, ер дӕхи ӕвзӕр ӕфсины дард цы кӕныс, уый ма мын зӕгъ. Ӕппындӕр дӕ фыдгой куы нӕ кодтон. Стӕй дын цыма раст дӕ сылбамӕ бахъавыдтӕн. Ахӕм цӕстӕнгасӕй мӕм кӕсыс. Райхъус-ма. Цӕмӕй ахӕм шубӕ балхӕнай, уый тыххӕй дӕ нырма бирӕ фыдӕбон кӕнын бахъӕудзӕнис. Стӕй дыл цыма не сфидаудзӕн уыцы шубӕ, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕртӕ ма уал дӕхи зӕронд къуылых хуылыдз карчы бумбулитӕй чи у? Федтон дын ӕй мӕхӕдӕг мӕхи дыууӕ цӕстӕй, ой, уӕлӕ дӕр. Ӕз ӕй федтон тынд рувасы шубӕ. Зонут, уый вообще-то шиншилла у. Фехъуыстат искуы шиншилла? Чызджытӕ, кӕй син у, уымӕн ницы зонын. Фӕлӕ цыма чысыл инсценировкӕ федтам, афтӕ рауад. Экспромт, зӕгъгӕ. Цомут сӕ ӕрбадӕм ӕртӕ стъолы уӕлхъус. Цомут, цомут. Фӕлӕ Жаннардӕбон раст нӕ уыдтӕ. Уый зынаргъ шубӕ кӕй мыл Дзӕбӕх загъта, уадз-ма. Семӕ тынг хорз. Ӕз нӕуи царды тынг хылгӕнаг нӕ дӕн. Ӕрмӕстдӕр сабатмӕ хцаубон. Абон ӕвӕццӕгӕн хцаубоны. Ӕвӕццӕгӕн, Алинӕ. Зӕрдӕ къалиу, зӕрдӕ. Цомут. Мамӕ гӕсгӕ дын рӕстытӕ загъта, ӕз та афтӕ хъуыды кӕнын, бамбӕрстай? Кӕс-ма дӕр. Ацы равдыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн диссаджы уазджытӕ. Нӕ фынг дӕр цӕттӕ у, тынг рӕсугъд. Юра! Амыс? Мӕнӕ ма амы размӕ рбадт. Мӕнӕ замманай уазджытӕ. Мӕнӕ разы куы бадон, уӕд фыдкойтӕ кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ Жанна цыдӕртӕ фехъуыста. Уӕддӕр нӕ. Емо ног азы хорзӕх уӕд нӕ зынаргъ уазджытӕ гайддӕр ма нӕм ӕрбамбӕлдыстут. Ахӕм ӕхсызгон нын вӕййы уӕ уындмӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнут. Ног азы хорзӕх уӕд. Емо ма хуызӕн ӕхсызгон адӕм ӕмбӕлӕд алы хатт дӕр. Хӕстӕгӕй хӕстӕгдӕр кӕны. Жанна, ацы равдысты иу ахӕм фӕтк снысан кодтам нӕхицӕн ӕмӕ нӕм хъуамӕ алчидӕр йӕ хӕларимӕ ӕрбацыдаид, нӕ? Кӕмӕй хӕлардӕр ма уӕ хъӕуы? Фӕрсын дӕр дӕ нӕ бахъуыди, нӕ? Тыбылты Анжелӕ, нӕ республикӕйы сгуыхт артист, мӕ хорз хӕлар Анжелӕимӕ райдыдтам ахуыр кӕнын. 15 азтӕн ыл куы цыди, уӕд ӕрбакъахдзӕф кодтам аивӕдты училищемӕ ӕмӕ абоны онг дӕр хӕларӕй цӕрӕм, иумӕ кусӕм. Жанна, ма афтӕ куы фӕзӕгъынц, сфӕлдыстадон адӕм, дам, Уый мах тыххӕй нӕу. Уый сымахмӕ ницы бар дары, нӕ? Махӕн ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыдис, ӕмӕ уыцы фарста ӕрцыди лыг. Фыццаг мӕ кусын куы райдыдтам, уӕд. Йе сфӕлдыстадон ахастдзинӕдтӕ хорз, фӕлӕ сылгоймӕгты хсӕн, уым дӕр, дам, зын вӕййы сылгоймӕгты хсӕн хӕлардзинад бахъахъхъӕнын. Куыд ын бантысти? Ер сымах ӕрмӕстдӕр хъусгӕйӕ зонӕм уыцы хабӕрттӕ. Махмӕ уыдон ницы бар дарынц. Зӕрдӕйӕ дзурын. Фиппаинӕгтӕ мӕм куы уа, уӕд мын сӕ Анжела комкоммӕ зӕгъдзӕни, уӕд ӕз дӕр ницы басусӕг кӕндзынӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Ир Жанна ӕмӕ ме хсӕн ӕрмӕстдӕр ис юмор ӕмӕ сатирӕ. Уый нӕ иу кӕны тынг. Федтат? Ер ма зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ цалдӕр фӕлгонцы скодтон, мӕ-иу Жанна кӕдфӕнды дӕр мӕ фарсмӕ балӕууыдис ӕмӕ мын-иу радта йӕ актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕй мын-иу баххуыс кодта. Ирон сусӕгдзинӕдтӕ ӕм дзурын цӕмӕ хъуыди. Иуылдӕр сӕ хъуамӕ базоной, мах афтӕтӕ уарзӕм. Уый ууыл дзурӕг у, адӕм ахуыр кӕной, иумӕ кусгӕ кӕной, хъуамӕ уой цӕстуарзон. Ӕмӕ уыцы миниуджытӕй нӕм фӕхӕццӕ ис, ӕмӕ сымахӕн дӕр мӕ цӕст уарзы, уымӕн ӕмӕ адӕймаг цӕстуарзон куы уа, йӕ зӕрдӕйы нӕм бирӕ хорздзинӕдтӕ куы зӕгъа, уӕд хъуыддагӕй дӕр рауайдзӕнис исты. Фарсӕй уӕм кӕсын нӕ ӕмӕ алыхуызон стут. Чи зоны ма уый дӕр иу кӕны. Дӕуӕн иу миниуджытӕ ис Анжелӕйӕн ӕндӕрхуызон. Кӕрӕдзийӕ тынг хицӕн кӕнут. Жанна дӕу зонӕм, уарзӕм, тынг хъӕлдзӕг нӕ бакӕныс, трагеди кӕм вӕййы, уым фӕкӕуӕм. Анжела дӕу дӕр уыд афтӕ, фӕлӕ дӕм мӕнӕ ӕрхъусын, нӕ? Мӕ дӕ хъӕлӕс ахӕм фӕлмӕн ӕмӕ зӕрдӕмӕ дзӕугӕ у. Никуыдӕр бахуыдтой радиомӕ? Радиомӕ мӕ никуы рбахуыдтой, фӕлӕ уарзын тынг ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын. Гъердыл бӕрӕг у. Стӕй ма ахуыргӕнӕг дӕр у. Стӕй ма ахуыргӕнӕг дӕр дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Хъӕлӕсы уагимӕ кусыс? Нӕ, ӕнӕ кусын. Скъолаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг дӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр йӕ хъаз бакодта, цӕмӕй Ахуыргӕнджытӕн цъӕхснаг хъӕлӕс вӕййы. Цъӕхснаг фӕхъуыдӕй цъӕхснаг Абоны йӕ цъӕхснаг хъӕлӕс нӕ хъӕуы Уӕд афтӕ дӕр Кӕм бӕзджынӕй, кӕм лыстӕгӕй, кӕм Ӕрӕджы уыдыстӕм гастрольты Белоруссийы ӕмӕ ахӕм диссаджы ӕнкъарӕн Жаннӕимӕ иумӕ цардыстӕм Ларисӕимӕ Мӕ ахӕм диссаджы бонтӕ арвыстам нӕ хъӕлдзӕгдзинадӕй, уӕдӕ Беларуси нӕ зӕрдӕмӕ цы тынг фӕцыдис. Адӕм цы диссаджы ист ракодтой нӕ спектакльтӕ, сӕ зӕрдӕмӕ куыд тынг фӕцыдысты. Цас хорз ӕнкъарӕнтимӕ рцыдыстӕм, ивӕдза диссаг у. Абон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, анекдоты хуызы баззайдзысты. Жанна уарзы мӕн фӕзмынын. Жанна, мӕ куыстӕгы тыххӕй ма радзур. Нырма студенттӕ уыдыстӕм мӕ Анжелӕйы не мад птицефабрикӕйы куыста. Мӕнӕн хуынимӕ ссыдис, мӕн ӕз карк мын схаста, мӕ афыхтам, мӕ бадӕм, иууылдӕр ӕмдзӕрӕны чи уыди, уыдон рабадтысты, мӕ йӕ нӕма бауӕларт кодтам, афтӕ зӕгъын, иумӕ куыстӕг зӕгъын уыдзӕни мӕн, уал Диана Черчесты Диана, иннӕтӕ дам мӕн. Ӕмӕ алчидӕр йӕ хӕйттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, бадӕм, уалмӕ карк сфыхти, ӕмӕ йӕ ӕрбахастон, мӕ ма фӕстӕмӕ къухнамӕ ма цӕйдӕр тыххӕй рауадтӕн. Мӕ дын ӕрбацыдтӕн, мӕ мӕ къуыстӕг агурын, цӕй мӕ къуыстӕгмӕ ма цӕй стӕр, мӕ афтӕ кӕнын. Мӕ мӕ къуыстӕг та зӕгъын цы фӕци. Мӕ иууылдӕр мӕнӕн мӕнӕн мӕхион у, мӕнӕн мӕ базыр, мӕнӕн ме сгуы, алчидӕр йӕхи хайыл хӕцы. Уалынмӕ дын Анжелӕ чи у, уый дын ӕхсыдмӕ къуыстӕг, не стӕг чи у, уый дын мын афтӕ куы рывӕрид тӕбӕгъыл. Мӕ уыцы стӕг куы ауыдтон, зӕгъын, ай та зӕгъын, чи бахордта, ӕмӕ дын афтӕ, я, мӕ дын афтӕ, а что такое мӕ къуыстӕг? Мӕнӕ зон кӕй бахордтай, уый зӕгъын уыди мӕ къуыстӕг. Афтӕ хормагӕй баззадтӕн, йӕхӕдӕг хуын схаста ӕмӕ йын дынджыр мӕ къуыстӕг дӕр йӕхӕдӕг бахордта. Анжела, карчы анатоми нӕ сахуыр кодта уый фӕстӕ. Иронӕй сӕ куы зӕгъон, зыдтон ӕй, мӕ сымсон кодтон, кӕй нӕ йӕ Цыма не зыдта, афтӕ йӕхи скодта. Цӕг артисттӕ, нӕ? Фӕлӕ чызджытӕ кӕрӕдзи ӕмбарын иуӕд райдыдта. Ӕмӕ ма йын сакодтай, ӕмӕ ды зӕгъын, ацу, ӕмӕ зӕгъын, ног карк куыд схӕссай афтӕ. Уыдис ног Схаста, не схаста, йын нал хъуыды кӕн. Уыдон не схастой, абон афтӕ уагътой. Стӕй ма Абоны онг дӕр ын кӕрчытӕ хӕсдзысты. Иу хъӕндзинадӕн ис, мӕн амардта. Раджы кӕнын нӕ уарзы. Раджы кӕнын нӕ уарзы, стӕй ма уымӕй уӕлдай нӕ уарзы, ӕмӕ уымӕй уӕлдай ма иу сахат раздӕр хъуамӕ ссӕуа. Ӕмӕ мах ӕмдзӕрын цардыстӕм. Ӕмӕ нын Анжелӕ уасӕгӕй уӕлдай нӕ уыди, райсомӕй нӕ айхъал кодта. Девочки, девочки, мӕ та дуаргӕрон фынӕй кодтон. Ол дуаргӕс хуызӕн уыдтӕн, мӕ та куы рбацыди, уӕд-иу мӕ ныстон хъуыди. Хуыцау. Иу ранмӕ нӕ цӕуӕм, иу афоныл нӕ цӕуӕм, цӕмӕ мӕм схӕццӕ дӕ? Анжела, ӕрдӕбон загъта ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын уарзыс. Дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ цавӕр у? Мӕнӕ йӕ, зӕгъӕм, ног азы тӕккӕ агъоммӕ чи сфидаудзӕн ахӕм. Ӕрмӕст-иу ӕй афойнадыл бауромут, бирӕ йын сты. Хорз-иу эфиры рӕстӕг зынаргъ уымӕ гӕсгӕ-иу. Ног боны къӕсӕрыл буц арфӕтӕ мин, ног боны къӕсӕрыл нуазӕнты цъӕх цинк, уарзы уын мӕ зӕрдӕ, уарзы уын мӕ цӕст, ног азӕн йӕ хӕрзтӕй ут ӕдзух ӕфсӕст. Ног азы хорзӕх фӕуӕд! Хорзӕх нӕ уӕд! Науый алы афӕдз дӕр мӕмӕ гӕсгӕ адӕймаг хатдзӕгтӕ скӕнынмӕ фӕхъавы, нӕ? Куыд ацыд ацы афӕдз, зӕгъгӕ, цавӕр хорздзинӕдтӕ ӕрхаста, афтӕ дарддӕр. Зӕй ӕнӕмӕнг зонын, Жанна, ацы аз дын тынг ӕнтыстджын, алы аз дӕр дын ӕнтыстджын вӕййы, фӕлӕ уӕлдай ӕнтыстджын уыд уымӕн ӕмӕ райстай хӕрзиуӕг. Ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дын ис? Уӕддӕр хӕрзиуӕг мӕнмӕ гӕсгӕ алы актерӕн дӕр куыннӕ ма уӕд къухӕмдзӕгъд, уӕлдайдӕр та хӕрзиуӕг куы райсай, тынг ахсджиаг у. Цавӕр хӕрзиуӕг уый дӕр зӕгъ? Цавӕр хӕрзиуӕг за лучшую женскую роль Фестиваль Театр Победы. Фестиваль Театр Победы за лучшую женскую роль. Ну, уырыссагау сӕ зӕгъон, уымӕн ӕмӕ афтӕ фыст сты, афтӕ зӕгъӕм. Спектакль Гражданты Газдановы, нӕ? Ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дын ис? Хӕрзиуджытӕ исын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы, йӕ куыстӕн ын аргъ куы скӕнынц, уӕд. Фӕлӕ ацы сурӕт мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ахсы уӕлдай бынат ӕмӕ Ё цы хабар куы фехъуыстон, уӕд мӕхиуыл уыйас нӕ бацин кодтон, ома йӕ мӕнӕ, мӕнӕ цы тынг диссаг дӕн ӕмӕ йӕ мӕнӕн радтой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕм ӕхсызгон мын уыдис уый, ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы архайдта дзы ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр театртӕ ӕмӕ нӕ театр канд ӕз нӕ райстон, фӕлӕ ма нӕ театр дӕр райста нӕ спектакль хуыздӕр спектаклыл нымад ӕрцыди, хъӕлӕстӕ кодтой, адӕм хъӕлӕс кодтой спектакльтыл ӕмӕ уыцы конкурсы дӕр мах рамбылдтам специальный номинаци уыди «Народный выбор», зӕгъгӕ. Ӕмӕ ёй та мын уӕлдай ӕхсызгон уыди. Уый размӕ интервью куы лӕвӕрдтон, уӕддӕр ма йӕ загътон, зӕгъын, куы загътой Гӕбуты Жаннӕ, уӕд уӕд ну, Гӕбуты Жаннӕ ӕмӕ Гӕбуты Жаннӕ, фӕлӕ куы загътой спектакль Газдановы, зӕгъгӕ, уӕд мӕ хъуыр ахгӕдта ӕмӕ мӕм кӕуын цыди уыцы рӕстӕг фырцинӕй дӕр зӕгъон, стӕй ирон хъӕутӕй уартӕ кӕмдӕр зонгӕ дӕр кӕй нӕ кодтой, ахӕм хъӕу райгуырди авд хъайтары ӕмӕ уыцы хъайтартӕ сӕ цард нывондӕн ӕрхастой, цӕмӕй абон цӕрӕм Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд ӕмӕ абон уа ахӕм рӕсугъд дуне махӕн. Ӕмӕ уый мӕнӕн зын куыст дӕр у, фӕлӕ мӕнӕн уарзон куыст у ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ма нӕ театрӕн ноджы фылдӕр ӕнтыса. Ис нын хорз разамонӕг Уалыты Гиви, кӕцы раст фӕндагыл аразы нӕ театр, хорз репертуар дзы аразы. Ис нӕм тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ спектакльтӕ, кӕцытӕ нӕ бон у кӕмфӕнды дӕр равдисын ӕмӕ нын худинаг нӕ уыдзӕни кӕцыфӕнды спектаклы тыххӕй дӕр. Архайы дзы, кусы дзы тынг курдиатджын фӕсивӕд. Уый дӕр ма зӕгъдзынӕн ӕмӕ бирӕ адӕмтӕ фӕзӕгъынц театр мӕнӕ кӕддӕр театр уыди, ныр та ма дзы цӕй артисттӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ чи дзуры, уыдон нӕ бафӕрс ӕрӕджыты кӕд уыдтӕ театр, зӕгъгӕ, уӕд дын зӕгъдзысты, раст зӕгъгӕ дзы иу 20 азы уыдтӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ хатдзӕгтӕ дӕр уыдон кӕнынц, фӕлӕ нӕм чи цӕуы ӕмӕ нын аргъ чи кӕны, къухӕмдзӕгъд нын чи саразы, фӕрсын дӕр уыдоны хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ бузныг зӕгъӕм нӕ театрдзаутӕн, уымӕн ӕмӕ уыдоны руаджы стӕм мах дӕр. Уыдон куы нӕ уаиккой, уӕд нӕхӕдӕг нӕхицӕн цыдӕртӕ хъазиккам, фӕлӕ сын зӕгъӕм бузныг, сӕ зӕрдӕтӕ ныл кӕй нӕ ивынц ӕмӕ нӕм алыхатт дӕр кӕй саккаг кӕнынц ӕмӕ мах сценӕйы, уыдон залы ӕмулӕфт кӕй фӕкӕнӕм ӕмӕ нын алыхатт дӕр нӕ кӕрӕдзиимӕ фембӕлд кӕй вӕййы бӕрӕгбон. Алина, бар мын радтут стӕм зӕгъон, уыдыстӕм Минскы, куыд ын ӕй дзырдтон, афтӕмӕй, ӕмӕ фыццаг бон равдыстам нӕ спектакль «Гӕстӕнтӕ». Ӕрбацыдысты нӕм дуне адӕм, ӕнӕхъӕн йедзаг зал. Мӕнӕм дыккаг бон нӕ гримеркӕм ӕрбацыдис иу рӕсугъд белорусаг сылгоймаг дидинӕгимӕ ӕмӕ кӕуы. Где эта Жанна? Где эта Жанна? Мӕ кӕуырдиаг кӕд зӕгъын, что случилось? Я не могу в себя прийти. Я не могу в себя. Я вчера такое видела. Мӕ кӕуы, мӕнӕ кӕуы. Афтӕ не зӕрдӕ бацагайдта Жаннайы фӕлгонц. Ӕмӕ канд уый нӕ, фӕлӕ ӕндӕр бинонтӕ дӕр бацыдысты дидинджытимӕ, мӕ уыдон дӕр агуырдтой Жаннайы. Как в Осетии, какая героиня! Мӕ Жанна цы фӕлгонц сарӕзта, уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Канд ирон адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ, фӕлӕ ма дард Минскы уырыссаг адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр. Мӕ ӕвӕццӕгӕн у стыр сгуыхтдзинад, мӕмӕ гӕсгӕ уый у стыр-стыр курдиаты дзурӕг. Цӕй бынтон мӕ ма Майданы кой дӕр ракӕ. Майдан дӕр Коммунисттӕ. Изоге не рбахастай, ахӕм равдыстай. Майдан, се ппӕтӕй нӕ фехъуыстой. Фехъуыстой. Радзурӕй дӕхӕдӕгӕй радзур. Уый дӕр мын фӕстӕ сырвыстой. Мах раздӕр рацыдыстӕм, мӕ мӕм хордыгӕй, стӕй уӕд Майданимӕ ссыдысты. Коммунисты. О, коммунисты. Уый дӕр ахӕм тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕ фӕкодтой, мӕ мӕхи зӕрдӕ дӕр сунгӕг иусмӕ рӕстӕг. Ома уыцы цаутӕ коммунистты рӕстӕг цыдысты парти, иунӕг парти уыдис ма. Ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди. Ӕз афтӕ зӕгъдзӕнӕн, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ цард абон афтӕ сси, ӕвӕццӕгӕн нӕ истори, нӕ дунейы истори кӕцыдӕр рӕстӕг, цыдӕр фӕд ныууадзы, ренессанс, зӕгъ, фсӕйнаг куы фӕзынди. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн абоны цард та нӕ дунейы истори баззайдзӕнис куыд адӕм моралон хъуыддагӕй смӕгуыр сты. Ӕвӕццӕгӕн уый сси йӕ, йӕ, йӕ бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ ссыдис уыцы хабар. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, символ морального разложения. Ӕвӕццӕгӕн абон театр, ӕвӕццӕгӕн чиныг, театр, уыдон сты адӕймаджы уд чи фӕхъӕздыгдӕр кӕна, уый нын нӕ фаг кӕны. Ӕвӕццӕгӕн, ууыл хъӕуы кусын, ууыл. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмы та хъӕуы фыццаджыдӕр сыгъдӕг уд, сыгъдӕг, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хӕлардзинад, уарзондзинад. Уыдон нӕ царды фылдӕр куы аиккой, уӕд ӕвӕдза куыд ӕнцон уаид не ппӕтӕн дӕр цӕрын. Уый зӕгъай? Чызджытӕ Юра ӕмӕ Георгий, фӕлӕ уӕддӕр абон ног азмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, иууылдӕр дзы цыдӕртӕ курдзыстӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Цымыдисаг мын у, театры аивады кой кӕнӕм, уый тынг ахсджиаг у. Фӕлӕ уӕддӕр ног азы та сымах уе стъолтыл, уӕ фынгтыл цы рывӕрут? Мӕнӕ алы аз дӕр ӕнӕ уымӕй уӕ бинонтӕ ног азыл нӕ сӕмбӕлынц. Федоттӕ цымӕ цытӕ сты? Ӕртӕ чъири. Ӕртӕ чъири, ногбоны та басылтӕ. Ӕртӕ чъири ӕнӕмӕнг, фӕлӕ ӕз ног аз мӕ бынтондӕр цӕстӕй фӕкӕсын. Цавӕр Мӕсты фӕкӕнын адӕммӕ. Цӕмӕ? Фӕстаг бон цыма ӕмӕ мӕнӕ хайдӕр ма дзы куы аид, айдӕр ма дзы куы аид, уый дӕр ма дзы куы аид, мӕ афтӕ ныццӕттӕтӕ кӕнынц, стӕй уӕд 12 сахаты куы свӕййы, уӕд бафынӕй Фӕлладӕй. Уыцы хӕринӕгтӕ афтӕмӕй цӕттӕй баззайынц, мӕ дзы чи хъизгӕ скӕны, чи. Афӕдз дам бӕркадджын ацӕуа, зӕгъгӕ, уыйас хӕрдзтӕ скӕнынц, мӕ сӕ афӕдзы фӕстӕ сибахъырой нал вӕййынц. Жанна Анжела, фынджы хабӕрттӕ сбӕлвырд кодтам, фӕлӕ уӕм ног азы уӕ бинонты хсӕн исты ӕгъдӕуттӕ ис, кӕцытӕ хистӕр фӕлтӕрӕй кӕстӕр фӕлтӕрмӕ цӕуынц, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгдӕр сӕ саразын хъӕуы. Традицийы хуызы, нӕ? Мӕнӕ кинойы куыд уыди, мах не мбӕлттимӕ 35 декабры цӕуӕм Абанам, абанама. Исты ахӕм ӕгъдӕуттӕ уӕм ис? Нӕ бинонты, ома уый бинонты бӕрӕгбон у, нӕ? Мӕ традици дӕр ахӕм у. Бинонтӕ хъуамӕ уой иумӕ. Йе фсин мӕ хицау ӕртӕккӕ нал сты рухсагонд, фӕлӕ-иу кӕмфӕнды-иу куы уыдаиккам, уӕддӕр хъуамӕ кӕнӕ Алагиры иу иумӕ сбӕрӕг кодтам, сымбӕлдыстӕм Ног азыл, кӕнӕ та-иу уыдон махмӕ ссыдысты Дзӕуджыхъӕуы цардыстӕм уӕд. Стӕй уӕд уыдон горӕты цӕрын куы райдыдтой, уӕддӕр та иумӕ ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ ӕртӕккӕ чи Мӕскуыйы вӕййы, мӕ сын фадат нӕ вӕййы фылдӕр хатт ссӕуынмӕ, уымӕ гӕсгӕ. Видеосвязь дыууадӕс куыддӕр ныццагъды, афтӕ хъуамӕ кӕрӕдзийӕн раарфӕ кӕнӕм. Уӕддӕр иумӕ стут? Иумӕ, стӕй иу фараст сахатыл, ӕвӕццӕгӕн, зӕронд ног азӕн фӕзӕгъӕм хӕрзбон, бузныг ын фӕзӕгъӕм, ацы аз нӕм хорзӕй цы уыди, уый тыххӕй дын бузныг, ӕвзӕрӕй нӕм цы уыди, уый зӕронд аз йемӕ ахӕссӕд. Ӕмӕ ӕртӕ чъирийы уӕд скувӕм, стӕй уӕд дыууадӕс та шампайнаг байгом кӕнӕм ӕмӕ фӕзӕгъӕм, ног аз хорзӕх нӕ уӕд, зӕгъӕм. Анжела, сымахмӕ та? Мах дӕр афтӕ. Ссарын горӕтгӕрон районы, хъӕуы ртымбыл вӕййӕм нӕ бинонтимӕ. Ӕртытӕ дӕр ма скӕнынц хъӕуы, хъӕуы уӕддӕр гыццыл фылдӕр авналӕнтӕ ис. Хъӕумӕ дыууадӕс сахаты фӕстӕ рацӕуӕм иууылдӕр арты размӕ, вӕййӕм нӕ ныхӕстӕ ӕмӕ шампайнаг сӕн фӕнуазӕм. Ахӕм хорз хабар вӕййы. Ныртӕккӕ бирӕ адӕм нӕм фӕмблай вӕййы ахӕм бӕллиц. Тӕхуды ног аз ауыммӕ уым фен, кӕд ауымыл сымбӕл, зӕгъгӕ. Сымахмӕ искуы ахӕм бӕллиц уыдис, ӕмӕ уӕ ног аз уӕ хӕдзары цӕмӕй ма сымбӕла? Гыццыл чызг куы уыдтӕн, мӕ ма тынг ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕд мӕ иу фӕндыди, ӕрмӕ мӕ нал фӕнд. Ӕрмӕстдӕр нӕхимӕ, стӕй дын уӕд гӕнӕнтӕ уыдзӕн, стӕй ног азы цӕуын зынаргъ вӕййы. Ног аз та ноджы хуыздӕр. Йе кӕдӕм ацӕуиккат фӕсног аз? Ахъуыды кӕндзыстӕм. Кодта. Ӕмӕ уӕдӕ ног азы фӕстӕ, кӕдӕм уӕ фӕнды, куыд уӕ фӕнды, уырдӕм ацӕут, мӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн баулӕфут. Бузныг иумӕйагӕй. Чызджытӕ ныртӕккӕ та мах фӕнды, кӕдӕм цӕут, уый уӕхи бардзӕн, фӕлӕ уал мах фӕнды, цӕмӕй уӕртӕ уыцы къуыммӕ бакӕсат. Уым чысыл лӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтам нӕ уазджытӕн, ӕмӕ дзы хъуамӕ уӕхицӕн исты равзарат. Фӕндагамонджытӕ цӕттӕ сты. Лӕвӕрттӕ. Цасфӕнды дыл цӕуӕд, уӕддӕр уыцы лӕвӕрттӕ адӕймаг сывӕллон куыд уа. Уӕлдайдӕр та ног азы. Нӕхицӕй зыдтам, мӕ уымӕн афтӕ фӕкӕнӕм. Жанна, хъуыды ма кӕныс лӕвӕртты тыххӕй? Египетӕй мын ӕрласта улӕфыди диссаджы лӕвӕрттӕ. Иу дзы уыди папирус, ӕмӕ ма ноджы цыдӕр цымыдисаг хабӕрттӕ. Иртаг куы ацӕуай, уӕд та дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ирӕйы тыххӕй радзырдта, цӕмӕй афтидӕй иннӕ хатт. Бузныг, чызджытӕ, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, тынг ӕхсызгонӕй уӕм байхъуыстам. Стӕй уӕхицӕн кӕрӕдзийӕн лӕвӕрттӕ уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ уын махмӕ дӕр ис лӕвӕрттӕ сымахӕн. Уый тыххӕй мӕнӕ ацы дыууӕ дзӕбӕх фӕндагамонӕджы ныртӕккӕ уын бацамондзысты, уӕртӕ нӕм уым ис иу хӕрзаив къуым, ӕмӕ уым сты нӕ лӕвӕрттӕ сымахӕн. Цомут махонӕй бацамонӕм. Фӕдыл сыстадаин, фӕлӕ куыд фӕуайы, исчи йӕ разӕй фӕуыдзӕн. Лӕвӕрттӕ хорз у. Чызджытӕ, уӕдӕ ма мӕнӕ ӕркӕсут, ӕмӕ нын гыццыл лӕвӕрттӕ ис ӕмӕ ма равзарут, кӕрдӕгхуыз ӕви сырх? Кӕцы уӕ хъӕуы? Кӕцы? Мӕн, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы сырх. Так, мӕнӕ ай дӕуӕн. Жанна, ды та цы зӕгъыс? Иугӕр Анжелӕ сырх райста, уӕд ӕз дӕр сырх Ды дӕр сырх? Ха, уӕдӕ. Адон уын махӕй гыццыл лӕвӕрттӕ, ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ма нын мӕнӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн цалдӕр хъарм ныхасы зӕгъут, рацӕут ацырдӕм. Ног аз налкӕмӕн дӕр ӕрбахӕссӕд фарн, амонд, бӕркад, ӕнӕниздзинад. Царды цӕмӕдӕриддӕр бӕллут, уыдон рӕсугъдӕй уӕ къух ӕфтӕнт. Йӕ цы азон, куыд ӕнхъӕл не стут, афтӕ амондджын, бӕркадджын уӕд. Нӕ уарзон ирон адӕм, ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Фарн Иры зӕххы рухс царды бындур, фарнӕд уӕ хъуыддӕгты уӕ куысты, ӕнӕ фарнӕй уыл макуы скӕсӕд хур. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад, бирӕ ӕнтыстытӕ, Ирыстоны та сабырдзинад ӕлдариуӕг куыд кӕна. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Райгуырӕн бӕстӕ, уарзон Ирыстон, нӕй мын хуыздӕр нӕй дӕуӕй. Дӕныс дӕ номӕй, дӕныс сӕрыстыр, сӕр мын ӕнустӕм фӕрнӕй. Адджын дӕ адджын ныййарӕг мадау, уымӕн дӕ хъӕбыс фӕлмӕн. Тавыс мӕ тавыс сызгъӕрин хурау, арфӕтӕ дзурын дӕуӕн. Иры быдыртӕ, айнӕг къӕдзӕхтӕ, цымӕ цы ис цы хуыздӕр? Райгуырӕн къона, нӕ урссӕр хӕхтӕ, дисы ӕфтауынц мӕн дӕр. Адджын дӕ адджын ныййарӕг мадау, уымӕн дӕ хъӕбыс фӕлмӕн. Тавыс мӕ тавыс сызгъӕрин хурау, арфӕтӕ дзурын дӕуӕн. Тавыс сызгъӕрин хурау арфӕтӕ дзурын дӕуӕн. Райгуырӕн бӕстӕ, уарзон Ирыстон, нӕй мын хуыздӕр, нӕй дӕуӕй. Дӕныс дӕ номӕй, дӕныс сӕрыстыр, цӕр мын ӕнустӕм фӕрнӕй. Адджын дӕ, адджын ныййарӕг мадау, уымӕн дӕ хъӕбыс фӕлмӕн. Тавыс мӕ, тавыс, сызгъӕрин хурау, арфӕтӕ дзурын дӕуӕн. Адджын дӕ, адджын ныййарӕг мадау, уымӕн дӕ хъӕбыс фӕлмӕн. Тавыс мӕ, тавыс, сызгъӕрин хурау, арфӕтӕ дзурын дӕуӕн. Арфӕтӕ дзурын дӕуӕн, арфӕтӕ дзурын дӕуӕн. Алина, рацу, ма цыдӕр дын равдисон сюрприз. Чидӕр йӕ фӕндыр ныууагъта. Алина, ды цӕгъдын куы зоныс, исты ма цӕгъд. Кӕддӕр зыдтон уӕдӕ. Арайсма. Ой, что суди? Ну, я бамбӕрстон. Ой, та дын ног диссаг. Фӕндырыл сигнализаци чидӕр сӕвӕрдта. Хӕрзаг зынаргъ уыдзӕн, ныртӕккӕ цы ӕргътӕ ис фӕндыртӕн, уый зоныс, Алинӕ? Фӕндырты цӕгъдинаг ӕргътӕ. Вообще афтӕ фӕзӕгъынц, раздӕр ныртӕккӕйы фӕндыры аргъӕй, дам, хӕдзар дӕр балхӕнын уыдис. Ӕвӕццӕгӕн ма уыдис. Цы зондджын дӕ, Алинӕ. Фӕндыр дӕр уыдис балхӕнын. Ой, дзы... Мауал ма йӕм Маммӕ гӕсгӕ мын мӕ фӕндырыл цӕст ӕрывӕрдта чызджыты. Ног азы хорзӕх уӕд. Бузныг, бузныг, Алла. Стӕй мӕнӕ, куыд зӕгъын, зоныс, мӕнӕ хъуыды кӕнын, цыма мӕнӕ фӕндыр придӕн сбӕззид. О, мӕн дын диссаг, ныууадз ма. Цымӕ дӕ разӕй мӕ цы скодта, Алина, приданный, приданный, ныууадз зӕгъынмӕ. Ды та дӕхи радавыс. Ӕз мӕнӕ нӕм чи кӕсы, уыдоны кой кӕнут, ӕмӕ йӕ цард исчи аразы, ӕмӕ уый кой кӕнын. Алла, дӕ хорзӕхӕй цом, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц. Цом, ӕмӕ нӕ хъусын, афтӕ хорз нӕу. Алинӕ, рауай ды дӕр цы ныффӕрстой, ом, цы ныуосани дӕр ацу ма ныффӕрсты. Фӕндыр ам уазӕм. Уадз ӕй, уадз. Зазбӕлас ног азмӕ фӕлындыны фӕтк фыццаг ныффидар Германийы. Раздӕр-иу сауыгътой фӕткъуытӕ, фӕлӕ кӕддӕр сӕ тыллӕг куы фӕкъаддӕр, уӕд сӕ авгӕй хъазӕнтӕй баивтой. Хӕдӕгай, ахӕм таурӕгъ дӕр ма и, кӕддӕр Мартин Лютер уӕд рӕстӕджы ӕхсӕнадон архайӕг Ног азы бӕрӕгбоны хӕдзармӕ фӕцӕйуад ӕхсӕвыгон. Ӕваст фӕкомкоммӕ арвмӕ ӕмӕ йыл мингай стъалытӕ ауыдта. Афтӕ йын фӕкаст, цыма йӕ алыварс цы заз бӕлӕстӕ уыд, уыдоныл дӕр ӕрттывтой. Иу ныхасӕй бӕлӕстӕй иу йемӕ рахаста, стӕй йӕ саив кодта мыдадзын цырӕгътӕ ӕмӕ тӕмӕнкалгӕ ӕрттивӕнтӕй. Чызджытӕ, фӕлӕуут-ма, уӕртӕ мӕм куыд зыны, афтӕмӕй нӕм диссаджы уазджытӕ ӕрбацӕуы. Так, рацӕут ма ныффыста. Базонгӕ ут, Рӕсугъд кусджытӕ. Ног азы хорзӕх уӕд. Тынг ӕхсызгон. Ӕрбадут уӕ хорзӕхӕй. Стыр бузныг. Гер мах куы нуайккам, диссаджы уазджытӕ ӕрбакӕнӕм, ӕрбакӕнӕм, нӕ, Алина? Кӕрӕдзи раппӕлӕм. Хуыздӕр куыст ма цы уа Алан, ног азы арфӕтӕ дын кӕнӕм, фӕлӕ пан зӕгъ, ацы рӕсугъд чызг дын чи у, кӕимӕ ӕрбацыдтӕ, уый? О, ног азы арфӕтӕн стыр бузныг, дӕр уын афтӕ арфӕ кӕн, мӕ уый афтӕ тынг бирӕ уарзын. Фӕлӕ хой та у ӕрыгон курдиат чи уарзы ӕмӕ ирон аивад чи уарзы, уыцы Анитӕ. Мӕнӕ уырыссагау поклонница кӕй хонынц, ахӕм нӕ? Афтӕ у, нӕ? Поклонница? Мӕнӕн дӕр и поклонница. Чи уж? Та я зона, ды цӕсхъӕр кӕндзынӕ. Йе сӕхимӕ нӕ ивӕзтой хабӕрттӕ. Бузныг дын. Науи куыд ахсджиаг у, цыма ӕцӕгӕйдӕр дӕ аивад куы уарзой, нӕ, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ алы аивадон адӕймаг дӕр, мӕмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр кусы. Чи йӕм ӕрбацӕуы, мӕн чи къухӕмдзӕгъд чи кӕны, уыдонӕн. О, тынг раст зӕгъыс, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ ацы дзӕбӕх рӕсугъд чызг, ӕрыгон чызг, мӕнӕн мӕ концерттӕ иу концерт дӕр нырма нӕма ныууагъта. Мӕ алы концерты дӕр вӕййы, мӕ мӕнӕн уый тынг вазыгджын, тынг ӕхсызгон. Мӕ мын афтӕ куы загътат, цымӕ алы кӕимӕ ӕрбацӕудзынӕ, уӕд ӕз загътон ӕрмӕстдӕр Анитӕимӕ. Мӕ раст бамбӕрстам, аивадӕй уӕлдай ма, ӕвӕццӕгӕн, райдыдта бӕттын ӕндӕр цыдӕр хъуыддаг дӕр царды Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр аивады хъуыддаг. Ӕз Анитӕйы афтӕмӕй базыдтон, мӕ аивад уарзта ӕмӕ мӕ концертты базонгӕ стӕм. Ма фембӕлут ӕрмӕстдӕр концертты? Фембӕлӕм концертты, стӕй ма афтӕ зӕгъдзӕн ӕртӕккӕ, куыд мӕнӕ модно, зӕгъгӕ, соцсетты Анитӕ мӕнӕн скодта мӕхицӕн тынг диссаджы аив фарс. Мӕ хом мӕхи куы фенын, уӕд та фӕзӕгъын, хай уыди Анитӕ, ӕндӕр ничи. Алла, уӕдӕ стыр ныфсӕй ис зӕгъӕн, дӕуӕн кӕй ис дӕхи фан-клуб. Уый афтӕ у, цӕмӕн уый зонут? Уый тыххӕй мӕ Ирыстон ацы ӕрыгон чызг мӕн тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, исчи ма искуы афтӕ куы зӕгъӕм, алы ӕвзӕр зары, алы ӕвзӕр цӕгъды, уӕд ацы чызг, ӕвӕццӕгӕн, уыцы адӕймаг тынг Бафхӕрдзӕн. Бафхӕрдзӕнис, уый ахӕм хорз. Йӕ уындӕй та тынг уӕздан каст кӕны. Уӕздан, ӕгъдауджын чызг. Ахуыр кӕны медучилищейы, уый дӕр ма уын зӕгъдзынӕн. Анита, ӕмӕ уӕд дӕхӕдӕг дӕр зӕгъ, хӕст цӕмӕн афтӕ ӕнувыд дӕ ирон аивадыл, иугӕр дӕ дӕсныйад бынтондӕр ӕндӕр цыдӕр у, уӕд? Ирон аивад бирӕ уарзын. Хъӕдыхъӕды алӕй дӕр тынг бирӕ уарзын. Йӕ концерт Ютубы федтон. Мӕ йӕ аив хуыз мын мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ афтӕ фондз азы дӕргъы йӕ фарсмӕ дӕн. Йӕ зӕрдӕ мыл нымӕ сивта. Уӕ бинонтӕ ӕрмӕстдӕр ды афтӕ иузӕрдион дӕ, ӕви ма кӕйдӕрты ма ноджыдӕр ӕрбалвӕстай уыцы хъуыддагмӕ? Мӕ алы концерты вӕййы зӕгъдзынӕн, йӕ ныййарӕг мад йӕ разы фӕбады, уый дӕр мын тынг ӕхсызгон вӕййы. Кӕд йӕ ныййарӕг мад бауарзын кодта, фыццаг ды федтай ютубы, нӕ афтӕ зӕгъыс? Ӕмӕ зӕгъ-ма, цал азы дыл цыди, куы федтай фыццаг хатт алы? 13? Уже базондзынӕ. Цас? 15 азы. Анетӕ ӕмӕ Аллӕйы афтӕ ӕвиппайды бауарзтай, ӕви дзы уыдис цыдӕр фӕндыр цагъд кӕнӕ цыдӕр зарӕг, кӕцы дӕ самидин кодта уыцы хъуыддагыл? Йӕ профессионалон цагъд мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ӕмӕ йӕ бауарзтон. Йӕ фӕндыры цагъд, йӕ рӕсугъд хъӕлӕс, афтӕ. Уӕдӕ йӕ фӕндыры цагъдӕй ӕмӕ йӕ хъӕлӕсӕй дӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг ссардта. Мӕн та фӕнды базонын, Анита, ахӕм уарзондзинад аивадмӕ дӕм хуымӕтӕджы нӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр архайдтай кӕнӕ архайыс, кӕнӕ кафджытӕм цыдтӕ, кӕнӕ музыкалон уадынгӕрзтыл цӕгъдыс. Кӕд нӕ, уӕддӕр у зӕгъ. Нӕ, ӕцӕгӕй йӕ зӕгъ. Бафӕлвӕрдтон фӕндырӕй цӕгъдын мӕхӕдӕг, чиныг рауагъта ӕмӕ Уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, асгарыс дӕхи зӕрдӕмӕ цӕуы уыдонӕй. Ӕмӕ фылдӕр цы уарзыс уыцы чиныгӕй ист уацмыстӕй? Симд. Симд? О. Алла, мӕн та цы фӕнд афӕрсын, уый зонут, бахатыр кӕнут, фӕлӕ ер мӕнӕ дӕ концерттӕм куы рбацӕуӕм, нӕ мӕ сценӕмӕ куы рахизыс, уӕд ахӕм ӕртъыфт фӕкӕныс, уыцы рӕсугъд къабатӕ, уыцы дарӕс. Мӕ кӕдфӕнды дӕр афтӕ фӕзӕгъын, ӕрзӕгъын Аллайы гардеробный фен. Хӕрзаг мын афтӕ байгом кодтай ӕмӕ дӕ цӕстытӕ афтӕ. Мӕ уӕлгоммӕ хаудта фырдиссагӕй. Вообще сӕ искӕ нымадтай, цал дын сты дӕ рӕсугъд къабатӕ? Бузныг, бузныг, стыр бузныг. Фӕндид мӕ ӕрбацу иу бонмӕ дын дзы иу балӕвар Хуыздӕр тема! Фӕлӕ алы дӕ дарӕс мӕныл хуыздӕр сфидаудзӕн, мах иу хуызӕн стӕм. Дӕ тӕккӕ аккаг дӕр скӕндзыстӕм. Фӕлӕ дын дӕ фарстайӕн дзуапп радтон. Мӕнӕн вазыгджын вӕййы, цӕмӕй мӕ аивадуарзӕг адӕм мӕм ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц, мӕ концерты разӕй афтӕ фӕзӕгъынц, алы ног къаба бахуыдтай, ног ӕмӕ зӕгъын, къабайы тыххӕй мӕ цӕмӕ фӕрсут, ног цагъд бацӕттӕ кодтай, ног зарӕг скодтай, бакуыстай уыцы зарӕгыл, афтӕ мӕ зӕгъын бафӕрсут, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕм ахӕм адӕймаг афтӕ у, мӕ цӕстӕй уарзы. Мӕ ис мын дизайнертӕ, Гогичаты Изольда, Бӕзыты Оксана. Белла, мӕ уарзон Белла дӕр ма мын ахӕм хуыйӕг ис. Архайӕм, архайӕм. Тынг тынг аив. Кӕд мӕ дарыс кӕд мӕ дарӕсы кой кӕнон, куыннӕ афӕрсон. Ӕрвылбон дӕр афтӕ бацӕттӕ кӕныс дӕхи ирд, рӕсугъд. Бузныг. Абон сымахмӕ цӕттӕ кодтон мӕхимӕ, мӕ гыццыл мын афтӕ мӕхимӕ базылдтӕн. Уый уӕртӕ нӕлгоймӕгтӕ зӕгъдзысты, кӕд сӕ зӕрдӕмӕ исты цӕуы, уӕд. Дзурын дӕр нӕ бон куы нал уа, цӕхӕртӕ калыс. Стыр бузныг. Мӕнӕ уӕ разы ахӕм рӕсугъд чызджытӕй фӕзӕгъынц диссаджы аив чызджытӕ. Бузныг. Бузныг. Алы ӕрбацӕуынӕм зынгхуыз бӕхы афӕдз. Ирон адӕм ахӕм хабӕрттӕм нӕ уый се ргом даргӕ дӕр нӕ кодтой, фӕлӕ ныртӕккӕ модӕ у, ӕмӕ мах дӕр кӕйдӕр бӕхты хъӕрмӕ семӕ тъӕборт кӕнӕм. Зӕгъ-ма, ердӕуыл сырх хуызы иугӕр дзаумӕтты кой кӕнӕм, уӕд уый уыцы хъуыдыйы тыххӕй йӕ скодтай, цӕмӕй дыл сырх дзаумӕттӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ, дам, хъуамӕ дыл сырх Герман ӕмӕ размӕ чи фӕци абон, уыдонӕй уайтагъддӕр фехъуыстой, афтӕ кӕй загътон. Мӕнмӕ гӕсгӕ зӕгъын, мӕ дзаума ӕгӕр тар нӕу. Сырх, сырх зӕгъын загътой ацы азмӕ, йӕ уый тыххӕй скодтон ацы, ацы дарӕс, уӕлӕдарӕс. Мӕ кӕд ӕндӕр ӕвзӕр у, уӕддӕр гыццыл ахъуыды кодтон еуыл. Ома, ӕууӕндыс ахӕм хабӕрттӕй? Ӕууӕндын, ӕз мӕхӕдӕг аргъуанмӕ цӕуӕг адӕм, ӕз Хуыцауыл уырнӕг адӕймаг дӕн. Фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр сылгоймаг цы фехъусы, афтӕ нӕ вӕййы лады, ой скӕны. Йе фехъуыстон ӕмӕ сырх бӕхмӕ зӕгъын, скӕнон исты сырх, ӕз исты сырх. Ӕз дӕр мӕнӕ сырх бӕхмӕ гӕсгӕ сафта. Уыдысты абон сауты буртӕ мыдхуызтӕ мӕныл баззад. Ӕмӕ дӕхӕдон Мыдхуыз мӕнӕ мӕ фарсмӕ бады. Къабатӕ цал сты, уый нӕ зӕгъдзынӕн, тыххӕй ма сты бирӕ. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ӕвӕрд, стӕй мӕ хъуыды афтӕ вӕййы. Ӕз мӕ къабатӕй тынг бирӕ къабатӕ балӕвар кодтон мӕ аивадуарзӕг чызджытӕн. Мӕнӕ аивадмӕ хӕстӕг чи у, заргӕ чи кӕны, цӕгъдгӕ чи кӕны, ахӕмтӕн бирӕ батӕн балӕвар кодтон. Ӕмӕ уӕлдай рӕсугъд къабатӕ дӕуӕн балӕвар кӕндзынӕн. Мамӕ дӕр-иу ракӕс. Дӕуӕн ӕнӕмӕнг. Ай то хуызӕн нӕу, мӕнӕ диссаг. Мӕ хуызӕн ды цагътай. О, мӕ дзӕбӕх уад мӕнӕн дӕр. Люда, искуы фехъуыстай дзыхджын, бӕхджын, уыдон та къабаджынтӕ? Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕз театр Амраны куы архайдтон, уӕд кодтон наблюдение, зӕгъгӕ, пародимӕ. Кӕддӕр ӕрбацыдтӕн бахатыркӕ концертмӕ, куысморты хъаталы рацӕу. Диссаг, зӕгъын, афтӕ мӕ бафӕзмыдта, афтӕ фӕндыр дӕр-иу куы айвӕзта иу фарс, афтӕ. Афтӕ дӕр-иу акодтон. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ уый фӕцӕуы, ӕмӕ мӕ адӕм рох кӕй нӕ кӕнынц, мӕ ӕвӕццӕгӕн уарзы, уӕртӕ уый дӕр мӕ фӕндыр уый тыххӕй райста мӕ хуызӕн. Ирдтӕ, ирд царды мӕнӕ стъалы куыд вӕййы, афтӕ мӕ уый тыххӕй махӕн дӕр цымыдис вӕййы. Алла, мӕнмӕ та фарста нӕй, фӕлӕ мӕ фӕнды дӕуӕн арфӕ ракӕнын, стыр бузныг дын зӕгъын, кӕй дӕ арӕх фенӕм алыхуызон хӕрзаудӕн концертты. Йе мӕхӕдӕг цалдӕр хатты мӕхи цӕстӕй федтон, аллӕмӕ хӕтӕлӕй дзырдтой ӕмӕ йӕ фӕхуыдтой ацӕргӕ адӕмыл узӕлӕн хӕдзӕрттӕ, хӕдзармӕ. Ӕмӕ-иу уыцы нӕзивӕгӕй сразы. Стыр бузныг дын уый тыххӕй, Алла. Ӕнӕмӕнг, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕн мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц ӕртыккаг коммерческий концерт, афтӕ хӕстӕг мӕ зӕрдӕйӕн нӕу, мӕнӕ мӕм афтӕ куы рбаулӕфынц, мӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, стӕм ма уӕртӕ сывӕллӕтты концерт, уӕлдай буц цы сывӕллӕтты кӕнӕм мах Ирыстоны, уыцы сывӕллӕтты концерты алы иу цагъд акӕн ӕмӕ иу зарӕг акӕн. Ӕз нырма Герман кӕд хъусынц, чи мӕ фӕхоны, уыдон, ӕз нырма нӕ никуы никӕмӕн загътон, стӕй никуы никӕмӕн зӕгъдзынӕн. Уый тыххӕй мӕхицӕн ахӕм зонд, мӕ мӕ зонды уый бавӕрдтон, мӕ нӕ никуы зӕгъдзынӕн ахӕм концертты. Алла, мӕнӕ цӕй тыххӕй загътай хӕрзаудӕн концерттӕ уарзыс, зӕгъгӕ, дӕхӕдӕг дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы артистӕн дӕр уый ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ ӕз иу хатт ӕвдисӕн уыдтӕн ахӕм хъуыддагӕн, сфӕлдыстадон адӕймаг, сценӕйыл чи ис, ахӕм адӕймаг. Уый афтӕ загъта, ӕз дам, зӕгъгӕ, уӕртӕ хӕххон хъӕумӕ ницы хуызы ацӕуин. Ӕмӕ йӕ афарстон, музон цӕуыннӕ? Цӕй ердӕм мӕм уым дыууӕртӕ адӕймаджы ӕрбацӕудзӕн мӕ дам, уый кӕй хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, йӕ кад мӕ цӕсты фӕкъаддӕр и. Уый тыххӕй мӕ ды дӕ раст адӕймаг ӕмӕ зондджын адӕймаг, афтӕ зӕгъдзынӕн. Уый тыххӕй мӕ ӕз хъӕуты тынг бирӕ концерттӕ дӕттын. Стӕй мӕнӕ мӕм цы фарста радтат, ахӕм концерттӕм дӕр ацӕуын хъӕутӕм. Мӕ хъӕуы, дам, Дӕс адӕймаджы куы ӕрбацӕуа, уӕддӕр сын хъуамӕ стыр концерт радтай, хуыздӕр концерт. Ӕз-иу ноджы тынгдӕр бацархайдтон хосы 20 100 адӕймагӕн цӕйнӕфӕлтау галуан иууылдӕр дзаг уа. Уый тыххӕй мӕ хъӕууон адӕм, хъӕуты адӕм зӕрдӕйы сты тынг диссаджы рӕсугъд. Цӕмӕн хъӕздыгдӕр. Хъӕздыгдӕр. Уарзынц нӕ, нӕ аивад нын уарзынц. Уӕртӕ Аланы фӕцагътон 16 азы. Мӕ-иу куы ацыдыстӕм, уӕд-иу хосы адӕм хъуыды кӕнын, мӕ-иу концертмӕ куы ӕрбацыдысты, иу хатт та слӕууыдысты мӕ лӕугӕйӕ ӕмдзӕгъд кодтой. Уыдон уыдысты хистӕр, хистӕр адӕм. Уый вӕййы тынг диссаг. Мӕнӕ ӕз та куыд афӕрсон, уый зоныс, алы аз дӕр дын вӕййы концерттӕ, нӕ? Мӕ ма зӕгъ, ер мӕнӕ дӕ зритель чи у, ивгӕ кӕны? Ӕмбарыс ӕй искуыдӕй? Хердынӕй ой дӕр зӕгъдзынӕн, аз мӕм вӕййы дыууӕ хатты концерт. Ер мӕм дыууын дыккӕгӕм декабры мӕм уыди Ног азы концерт. Ӕмӕ сӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ хосы концерты фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг ряды фӕбадынц уыцы аивадуарзджытӕ, уарзӕг адӕм, кӕцытӕ алы концерт дӕр вӕййынц Лада. Уый диссаг вӕййы. Хуызмӕ сӕ зоныс уже? Хуызмӕ сӕ зонын. Афтӕ сын сӕ цӕстытӕм фӕкӕсын мӕ фӕхудын семӕ. Хъӕутӕй дӕр ссӕуынц, нӕ? Хъӕутӕй тынг бирӕ адӕм ссӕуы. Гер афтӕ, гер ацы концерты уӕртӕ Дыгуры районӕй ссыдис иу автобус, нӕхъӕн автобус. Иутӕ дзы уыдысты больницӕйы кусджытӕ. Сӕ дохтыр мӕм йӕхӕдӕг сдзырдта, рахӕсс мӕн хуынды гӕххӕттӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы, ой, куы мӕ бацагурынц, мӕ куы рацӕуынц концерттӕм, ой, у диссаджы ӕхсызгон зӕрдӕйӕн. Мӕ адӕймаг уый тыххӕй мӕ ног зарджытӕ дӕр бацӕттӕ кӕн, ног цагъд дӕр мӕм ис. Дыгурӕттӕн та уӕлдай дигоронау фӕззарун. Мӕ фӕзӕгъынц, ау, дыгурон дӕ, мӕ ма зӕгъон, дигоронау хъӕбӕр хуарз зарун. Мадта дзубанди дӕр кӕнус? Иу хатт концерт цыдис, мӕм иу зарӕг ис. Уоми ӕрттевгӕ хормӕ еунӕг уарзон гьей, Дӕуӕной цӕрун нӕбал ӕй мӕ бон гьей. Мӕ фыццаг рӕнхъы бадтысты нӕлгоймӕгты мӕ афтӕ зӕгъынц, а хӕдӕг нӕ заруй, а фонограммӕ бакодта уотӕ заруй. Мӕ зарӕг куы фӕцыдис, мӕ зарӕг куы фӕци, уӕд сӕм бацыдтӕн ӕмӕ ӕрмӕст дын зӕгъын бафӕраздзӕнӕн, гъей, чи хъал уодзӕнӕй, ӕз ке уодзӕнӕн, гъей. Мӕхӕдӕг заруй, йӕхӕдӕг заруй, зӕгъгӕ, загътой уӕд. Ахӕмтӕ дӕр ахӕм ӕддӕр вӕййы. Ала науи та дӕ цӕсгом зонгӕ кӕй у, Ирыстоны дӕ чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Ой дын царды мидӕг ис куыд ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй ма нын радзур. Гӕнӕнимӕ цавӕрдӕр цаутӕ дӕ зӕрдыл ӕрбалӕудзысты тӕккӕ? Херонӕй ӕцӕг зӕгъон, мӕнӕ аивӕдты училище куы фӕдӕн мӕ институтмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ афтӕ фӕндыди, зӕгъын, стӕ цы хорз уаид, адӕммӕ зӕгъын, никуы базониккой, мӕ мӕ куы зониккой, мӕ куы рацӕуын, дуканимӕ куы бацӕуын. Мӕ уӕд афтӕ не мбӕрстон, фӕлӕ ныр иу хатт адӕймаджы фӕфӕнды Аууоны баззайын. Аууоны, хуырстӕй дӕр иу хатт рацӕуын, фӕлӕ нӕ уайы. Уый тыххӕй мӕ ис мын ахӕм, базонынц мӕ, базонынц мӕ сӕ уый тыххӕй тынг бирӕ уарзын. Иу хатт дуканимӕ бацыдтӕн мӕхи хӕдзары раз, ЦУМ-ы раз. Мӕ карджын нӕлгоймаг мын афтӕ зӕгъы, уӕд ныффыстон мӕ княжеский кабардинский, мын афтӕ зӕгъы, Алла, хердӕм ӕппындӕр куы ницуал бакӕнай, куы ницуал ацӕгъдай, уӕддӕр, уӕддӕр, дам, тынг хорз у. Ай, дам, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы княжеский. Мӕ хой дӕр мӕ зӕрдӕмӕ, ӕз ӕй нӕ зыдтон, фӕлӕ мӕ базыдта дуканийы. Уый вӕййы тынг ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн. Эмӕ бузныг, абон нӕм мӕнӕ дӕ чысыл хӕларимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд иу хатт ма ӕмӕ уӕ ӕнӕлӕвӕрдтӕй нӕ ауадздзыстӕм. Уӕртӕ уыцы ран гыццыл фӕсвӕд ран ис лӕвӕртты къуым. Ӕмӕ мӕнӕ ацы дзӕбӕх чызджытӕ дӕр ӕртӕккӕ уырдӕм афӕндараст кӕндзысты мӕ уӕ хорзӕхӕй уӕхицӕн лӕвӕрттӕ равзарут. Ӕппындӕр мӕ нӕ фӕнды ацы стъолӕй сыстын, кусӕй сыстын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныууадздзыстӕм ӕмӕ цӕуӕм, кӕдӕм зӕгъыс, уырдӕм. Мӕхӕдӕг ауайдзынӕн. Бузныг. Стыр бузныг абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ ног азы хорзӕх. Ног азы хорзӕх. Махӕн бузныг, стыр бузныг, чызджытӕ, лӕппутӕ. Ӕмӕ Уӕдӕ со Ӕрбадт сом, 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 сом. Ӕз аныхӕстӕ кӕнон, цавӕр дарӕс мын ратдзӕн, уый. Мын афтӕ ма бад. Алла дӕ хорзӕхӕй саккаг кӕнут. Мӕнӕ ардӕм лӕвӕрттӕ фенӕм. Хорз, куыд зӕгъат, афтӕ. Мӕнӕ бузныг. Ӕз уӕ акӕндзынӕн, мӕнӕ ардӕм рацӕут, мӕ фӕстӕ рацу, рацу. Анита, хиз. Рацу, Анита. Алла, Анита, уӕдӕ ног азы нӕ лӕвӕрттӕ Стӕй нӕ фидауы ӕмӕ барон дӕттӕм, зӕгъут, цавӕр хуызтӕ райсӕм, ды цавӕр равзарис алы? Лӕвар бирӕ. Мӕнӕн уӕлдай нӕу. Мӕмӕ гӕсгӕ сырх. Уадз мӕ уа сырх. Уымӕн уӕ дзӕбӕхтыл сфидаудзӕн. Уадз мӕ уа сырх. Уӕдӕ сырх кӕсы мӕнӕ хай равзарын. Мӕнӕ ма цыдӕр ныв дӕр кӕс-ма. Диссаджы лӕвӕрттӕ, стыр бузныг уӕ лӕвӕрттӕ. Анита, ныр ды дӕр равзар цавӕр хуыз лӕвар. Ӕмӕ ркӕс. Ӕвӕццӕгӕн сырх равзар. Сырх куыннӕ ма уӕдӕ алы куыд равзӕрста, ӕз дӕр афтӕ равзарин уӕдӕ. Ӕмӕ та дӕуӕн ӕвӕрӕм. Анита, дӕ лӕвар дӕр цӕттӕ у, мӕнӕ дзы ныв дӕр ис, ӕркӕс-ма. Рӕсугъдыл фидауынц сырххуызтӕ уӕдӕ куыннӕ. Алла, мӕнмӕ гӕсгӕ ног аз ӕнӕ арфӕтӕй дӕр нӕ фидауы. Табу ӕфсимӕнӕ дын ам бынат скӕндзыстӕм, дӕ лӕвар ӕз фӕхӕцон. Мӕ цалдӕр ныхас нӕ телеуынадмӕ кӕсдтӕн. Амондӕй хайджын куыд уой Ирыстоны адӕм, цӕрынӕй куыд бафсӕдой ӕмӕ хӕст куы никуал уа, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Ног азы йӕ хӕрзтӕ уаргӕ рцыд мӕ Ирыстонмӕ, Сымахӕн кӕнын арфӕ, хъӕлдзӕг рвитут уӕ бонтӕ. Ног аз алкӕй хӕдзармӕ амондмӕ фарн хӕссӕг уӕд, бирӕ хӕрзтӕ уӕ размӕ ног аз ӕрывӕрӕд. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, абоны дал чидӕр хъӕлдзӕг. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, бирӕ хӕрзтӕ уын ӕрхӕссӕд. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, абоны дал чидӕр хъӕлдзӕг. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, бирӕ хӕрзтӕ уын ӕрхӕссӕд. Табу дӕхицӕн, Хуыцау, арвӕй дӕлӕмӕ ӕркӕс, Царды хӕрзтӕ нын ӕвгъау ма бакӕн, амонд ӕрхӕсс. Ног азы къӕсӕрыл уын зӕрдӕйӕ арфӕ кӕнын, Ног азы къӕсӕрыл уын зарӕгӕй цинтӕ хӕссын. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, абон уӕд алчидӕр хъӕлдзӕг. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, бирӕ хӕрзтӕ уын ӕрхӕссӕд. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, абон уӕд алчидӕр хъӕлдзӕг. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, бирӕ хӕрзтӕ уын ӕрхӕссӕд. Ног аз йӕ хӕрзтӕ уаргӕ рцыд мӕ Ирыстонмӕ, сымахӕн кӕнын арфӕ, хъӕлдзӕг рвитут уӕ бонтӕ. Ног аз алкӕй хӕдзармӕ амондмӕ фарн хӕссӕг уӕд, бирӕ хӕрзтӕ уӕ размӕ ног аз ӕрывӕрӕд. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, абон уыд алчидӕр хъӕлдзӕг. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, бирӕ хӕрзтӕ уын ӕрхӕссӕд. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, абон уыд алчидӕр хъӕлдзӕг. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, бирӕ хӕрзтӕ уын ӕрхӕссӕд. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, абон уыд алчидӕр хъӕлдзӕг. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, бирӕ хӕрзтӕ уын ӕрхӕссӕд. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, абон уыд алчидӕр хъӕлдзӕг. Ног аз ӕрцыд, ног аз ӕрцыд, бирӕ хӕрзтӕ уын ӕрхӕссӕд. Костя! Ой. Цытӕ здухыс, уый ма куы бамбарин. Ракӕс-ма. Йе рвӕццӕгӕн мӕнӕ экраны дӕу тыххӕй вӕййын фыдынд, уый тыххӕй мӕ рухс раст не вӕрыс. Бамбӕрстай? Алинӕ. Цы? Уый рухсы аххос нӕу. Уӕдӕ? Цы дӕумӕ хуыздӕр нал уыдзӕн? Нырма дын уый кӕй фехъуыстон. Хи-хи-ха-ха. Бамбӕрстай? Тынг худӕг радзырдтай, Къоста, мӕ зӕрдӕмӕ цы уды ныхас. Цӕгӕй ирд рӕстытӕ загътай. Та цымӕ цӕуыл бахъӕлдзӕг дӕ, уый дӕ бафӕрс. Уый бӕсты ма ацу ӕмӕ Евгений Воложанинмӕ фӕдзур. Дӕумӕ гӕсгӕ фӕндырыл хӕцын ӕнцон у. Алинӕ, гъер тынг стыхсыдтӕ, бауырнӕд мӕм. Мӕнӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсты дӕр уырны, Къостайы дӕр уырны. Иу бон куыд дзырдтай, хъуыды кӕныс, ныртӕккӕ дын ӕй дӕ зӕрдыл бадардзынӕн. Нӕлгоймагӕн, дам, тӕригъӕд кӕнын нӕ хъӕуы. Уыдон дӕ ныхӕстӕ уыдысты, нӕ? Зӕгъ-ма, зӕгъ-ма. Уадз мӕ адӕм зоной, цавӕр дурзӕрдӕ дӕ уый. Уадз мӕ иуылдӕр зоной Къостайы ахӕм. Чи мӕ зоны, уый йӕ зоны. Дур ӕви бӕмбӕг дӕн уый. Йе иннӕты тыххӕй та ӕппындӕр нӕ тыхсын. Всем не угодишь, куыд фӕзӕгъынц афтӕ. Алина хӕцыдтӕ та, ну, тыкка та рамӕсты уыдзӕн, мама мӕ мӕсты кӕсай ма. Тыкка та Рӕстӕг Узова фарста, цома кусынмӕ, угодишь, не угодишь, рацу ма бакусӕм, Къоста бахатыр кӕ, мӕ фӕстӕ. Къоста, дзӕбӕх ма свет скӕн. Хъалмӕ нӕм кӕсын, О, фӕцӕуӕм, фӕцӕуӕм. Алина. Мӕнӕ ма кӕсут, кӕй уын ӕрбакодтам, уый. Иртӕ ды куы нӕ зӕгъай. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, с Новым годом вас! Заманай уазджытӕ кӕм цы фӕхӕсдзысты? Ерунӕй куы зӕгъиккам, уӕхӕдӕг сӕ бафӕрсут. Алина, махӕн нӕ хӕс уыди ӕрбакӕнын, сымах та исемӕ дзурут. Мы сӕ бафӕрсдзыстӕм. Ӕрбад ма, ермӕ разӕй нӕ фӕвӕййы, мӕнӕ диссаг. Сӕ загъд сӕ разӕй фӕвӕййы. Ног аз уӕддӕр йӕхи дзӕбӕх куы дарид. Уе зӕр хорз, махӕн дӕр. Евгений, первый вопрос к вам. Одним из наших условий было то, что вы должны были прийти с другом. Как вы определили того человека, с которым вы сегодня к нам пожаловали? Ну, это мой товарищ близкий, с которым мы часто выступаем. Это уже творческий человек. Он прекрасно песни поет. И мы часто выступаем с ним на концертах, мероприятиях, что я определил, что у него много веселых песен, и его очень уважает и ценит народ. Так что я решил, что вот с ним... А тем временем у вас очень много друзей, насколько мы знаем. И не только в республике. Угу. А вот мы знаем, что Георгий играет на доуле, да, и даже да. преподает. Правильно? Ого. Ӕмӕ дӕхӕдӕг иронау дзур. Ма кӕм кусыс, уый ма зӕгъ. Кусын Заряйы. Ага. Мадам, сывӕллӕттӕ бирӕ? Сывӕллӕттӕ бирӕ, цас хъӕуы, уымӕй фылдӕр. Ахуыр сӕ кӕнӕм нӕ бон куыд у, афтӕмӕй сывӕллӕтты фӕнды, цӕмӕй исты сахуыр кӕной. Махӕн дӕр нӕ хӕс у, иумӕ сахуыр кӕнӕм сабыргай. Ӕмӕ искуы равдисут уӕхи, искуыдӕм фӕцӕут гастролты, искуыдӕм? Сочи вӕййӕм, вӕййӕм Нальчикы, Гран-при дӕр вӕййы, первый местатӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ уӕ къорд куыд хины? Ритми Кавказа. Ага, уымӕ дын ӕз дӕр уый тыххӕй мӕнӕ чи нӕм кӕсы, уыдонӕн ӕй зӕгъӕм, куыд хинут, уый. Мӕнӕ уадз мӕ зоной. Уадз мӕ зоной, Ритми Кавказа. Мӕнмӕ дӕр ис фарста Георгимӕ. Кӕд Георгийы хуызмӕ се ппӕт нӕ зонынц, уӕддӕр йӕ зарджытӕ радиойы уылӕнты зӕлынц ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ рухс хӕссынц. Георги, дӕхӕдӕг фыссыс зарджытӕ дӕр, ӕмӕ кӕй ӕмдзӕвгӕтыл фыссыс зарджытӕ, уый дӕр ма нын радзур. Ӕмдзӕвгӕтӕ мын фыссы Малиты Хасаб мын фыста газет Рӕстдзинад-ы бирӕ фӕкуыста, Али кӕми ферохӕт. Гаглойты Толик мын фыссы зарджытӕ, Дыгъуызты Тенгиз мын фыста зарджытӕ. Гацойты Аннӕ, зӕгъгӕ, уый дӕр мын ерын цалдӕр зарӕджы ныффыста. Ӕнӕ бон куыд у, афтӕ сӕ ӕххуыс мын кӕны мӕнӕ Воложанин Петрович мын ӕххуыс кӕны. Нотатыл мын сӕ ныффыссы. Ӕз та уый фӕстӕ сӕ пианинойыл дзӕбӕх сахуыр кӕнын. Сӕ уый фӕстӕ рауадзӕм Назарджиты. Евгений Петрович, вот к вам вопрос. Меня всегда интересовал этот вопрос. Как, будучи рожденным в далеком Казахстане, да, насколько я знаю, вы попали в Осетию? Ну, И я... откуда эта любовь к кавказскому, кавказским мелодиям? Кавказским мелодиям, во-первых, начинается с того, что где я родился, где я жил, где я закончил среднюю школу, музыкальную школу закончил. Там очень много национальностей с Кавказа было. И кабардинцы, и балкарцы, и чеченцы, и ингуши, и еще и остины были. Несколько семей жили. Они всегда рассказывали с такой любовью о Кавказе, что я вот загорелся этим. И уже учась в музыкальной школе, вот решил, что после окончания я тогда обязательно приеду на Кавказ. И у меня преподавала тогда Тамара Гудиева такая. Вот. И она все время говорила, ну, только тебе туда, там такая красивая, такие люди приятные. И тебе туда только это туда. куда, на Кавказ? Да, ну, Или не, в вот Осетию? именно в Осетию, в Осетию именно. Ну, я загорелся желанием, думаю, ну, там степи, как-то вот совсем другая природа. И поэтому я решил все-таки поехать сюда и не пожалел. Уже больше 50 лет я здесь нахожусь. Когда я увидел такие высокие горы, для меня действительно вот я загорелся желанием. Думаю, вот бы что-нибудь ну, И сразу научиться, музыкальные во-первых, гармонии тоже играть, полились, во-первых, да? научиться по-астински, а потом вот сочинить песню. Для меня тогда это было нереально, как бы вот. Конечно, я тогда мало что понимал, что такое щим, что такое хонга. Для меня это пока, пока я учился, но я старался все слушать телевидение, слушать радио, общаться с гармонистами, которые играли. А в каком году вы приехали? Я в 69 году я приехал. Закончив школу, я приехал в 69 году здесь. И с этого момента я, вот, началась моя жизнь, вот, так сказать. Ну, понемножечку я, мне помогло то, что я после окончания я был принят в госансамбль национального танца наш «Алан». Угу. Вот. И вот с этого момента я как-то начал постигать язык. Ваше легендарное произведение инструментальное, первое, насколько я знаю, «Мелодия гор». В каком году вы написали? Это я написал, будучи студентом, наверное, в 70-м или 71-м году уже я уже ее написал, а потом я уже на госэкзамене дирижировал эту, как дирижер оркестром выпускались. Я хочу сказать, что вы прям вот сразу же почувствовали вот да, мелодию я почувствовал, Кавказа, да, да? да. Это, наверное, были эмоции. Приехали. Какое там, да, какое-то да, рвение какое-то было, да, вот хотелось что-то себе как-то испытать в этом деле, чтобы, вот, чтобы красивую музыку написать. Много я, конечно, слушал и из этого сделал вывод. Ну, вот как получилось. Евгений Ронал Барыш. Ну, так ведь. Уымӕн та ӕххуысгӕнӕгимӕ нӕ Георгимӕ. Георги, зӕгъ-ма, кӕм фембӕлдыстут сымах фыццаг хатт? Рагӕй зонут кӕрӕдзи? Адон иу ӕз иу фыццаг университеты куы рацыдтӕн, уым училище ахуыр кодтон, музыкальный училище ӕмӕ хӕст куы райдыдта, уӕд дыууӕ азы ахуыр кодтон мӕ дзы нал уыди гӕнӕн дарддӕр ахуыр кӕнын. Ӕмӕ мын иу зонгӕ уыдис мызураг Рӕмонты Майрӕм, зӕгъгӕ, мӕ бинойнаг Черчесты Ларисӕ. Мӕ дыккаг хӕст куы фӕци, уӕд мӕм ныццыди ӕмӕ мӕ ракодта уырдыгӕй. Ам мын йӕхӕдӕг бынатмӕ дзуры ссардта дон культурӕйы. Мӕнӕ дам гыццыл акусӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ аздӕхдзӕн ӕмӕ абон дӕр ам баззадтӕн. Мӕм куыстон, уырдыгӕй рацыдтӕн Елхотмӕ, мадон Елхоты Ким Свановимӕ арӕх дӕттой концерттӕ. Мӕ уым базонгӕ дӕн ӕмӕ Стӕй горӕтмӕ куы рцыдтӕн, уӕд иумӕ куыстам уӕлейды. Уым базонгӕ дӕн мӕ мӕн загътой, зӕгъын, кӕм дам заргӕ кӕнын. Ӕмӕ байхъуыста цыдӕр зарӕг, азарыдтӕн. Стӕй фӕстӕ фембӕлдтӕн Хасаныл. Ӕмӕ Хасан зарджытӕ фыссы, Малиты Хасан мын зарджытӕ фыссын райдыдта. Мӕ миф хай фӕссыд нотатӕ иуылдӕр. Мӕ сахуыр кӕнын пианинойыл мӕ сбадын кӕнын, мӕ пианинойыл сахуыр кӕнын, мӕ уый фӕстӕ ныффыссын зарджытӕ. Георгий ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дӕр зарӕггӕнӕгыл ахуыр кодтай? О, зарӕггӕнӕгыл ахуыр кодтон музыкальный училище. Ӕмӕ ардӕм куы рацыдтӕ, уӕд ам дӕ ахуыр дарддӕр ахӕццӕ кодтай? Ам мӕ ахуыр куыд ахӕццӕ кодтон, ам Каталеева ӕмӕ Мария, зӕгъгӕ, уый мӕ ахуыргӕнӕг уыди. Уӕд стӕй уый фӕстӕ Гергиевский училищӕйы райдыдтон уым Эдмӕсӕн Анатолий Хуыгаты. Хуыгаты Анатолиймӕ, нӕ? О. Дыууӕ азумӕ фӕцыдтӕн, мӕ хъӕлӕс мын ноджы хуыздӕр сӕвӕрдта. Афтӕмӕй дарддӕр кусӕм Женяимӕ, алы зарӕгтӕ Да. Между прочим, я помню, что это в детстве, когда мы включали телевизор, очень часто крутили Евгения Воложанина. О, постоянно. А, вот у меня еще один вопрос созрел. Евгений Петрович, у вас есть еще одно легендарное произведение. Это песня на стихи Кукаева «Две души, Дуауда». Вот нам интересно, как рождалось данное произведение. Кто был инициатором создания этой песни? Тот раз или вы? Ну, инициатором я вообще-то много сочиняю просто инструментальных мелодий. У меня очень их много. И вот одно из этих произведений, как бы, был такой Дом народного творчества, и там принимали тогда, комиссия сидела, принимали песни самодеятельных композиторов. И вот в том числе там был и тот раз какая-то, ну, я его тогда не знал, знаешь, с бородой мужичок сидел, кто такой, что. И вот прослушивали мои там песни, и, то есть мелодии, а потом кто-то принимал их, а что-то надо было дорабатывать. Ну, тогда было вот, вот так. Комиссия была, и вот утверждали песни. И как-то он после этого подошел ко мне, говорит, вот познакомимся, говорит, ну, давайте, может, я напишу на, этот, на эту мелодию, попробуем песню. То есть Я изначально была мелодия, да? Просто это мелодия была, да, просто мелодия. Ну, давай попробуем. Я как-то так сперва не очень-то поверил ему, думаю, ну, а оказывается, когда он написал-то... Все сложилось. Это с тех пор, да. Это, наверное, А как бывает, как бывает, что ли, классически? Сначала музыка, потом стихи или без Нет, разницы? не всегда, не всегда. И иногда я пишу и прям на стихи, да, на стихи. Ну, вот и половина у меня есть, вот как тот раз какая-то, да, как, да, есть такие поэты, которые пишут прям, даже Гаглоев Анатолий, он тоже пишет прям на музыку. Георгий, дӕ хорзӕхӕй фӕстаг фарст ӕвӕццӕгӕн, иумӕйаг проекттӕ уын ис, кӕд нӕй, уӕд кӕд уыдзысты? Мӕнӕ ӕртӕккӕ нын зарӕг ныффыста Анатолий Гаглойты, мӕ нотатӕ ныффыста. Мӕнӕ ӕз номӕнӕй ӕрбацыди куыстмӕ, мӕ мын фенын кодта, мӕ мӕнӕ ноггуырийӕ райдайдзӕн ахуыр кӕнын, мӕ сцӕттӕ кӕндзӕн мӕнӕй. Цӕй фӕдыл у? Уарзондзинады. Кӕй зӕгъын Стыр бузныг уын, большое вам спасибо, что вы сегодня с нами. Мы вас еще раз поздравляем от имени нашей телекомпании с Новым годом. Пусть он будет для вас очень удачным. И, пожалуйста, пройдите. Вот там у нас вот есть небольшое такое местечко, где вы сможете выбрать себе подарки. Небольшие презенты. Небольшой презент. Да, пожалуйста. Пойдемте. Алина, Алина, проводи гостей. Да. Можно, да? Спасибо. Мы подготовили для вас небольшие презентики. Выбирать будете сами, с красным байтиком или с зеленым. Какой выбираете? Ну, с красным. Так, давайте. Красный. Это вам. А вы? Ты сасов жаришь? А. Айтадоу. Кардак хуждау. Кардак хуждау. От всего сердца, от всей души поздравляю всех жителей нашей республики с этим замечательным праздником, новым 2026 годом. Хочется пожелать им счастья, здоровья, благополучия, удачи во всех их делах. И самое главное, конечно, мирного неба над головой. Нӕ уарзон Ирыстоны адӕм, ӕнӕниз ут, ӕнӕмаст ут. Райсом хурыскастмӕ цыдӕриддӕр зӕдтыл аныдзӕвы хӕдонӕй фӕдзӕхст уӕд, хӕуысабон рухсау раттӕд, ног аз ӕрсӕвы, ӕмӕ мын ног аз хорздзинӕдтӕ сӕрхӕсса алкӕмӕн дӕр ӕвысабон дӕр. Амондӕн йӕ сау цӕстытӕм бакастӕ, Разылди мӕ сӕрмӕ къӕхтыл нал лӕууы. Их фӕлӕ мӕхицӕн дӕр нӕ басасты, Раздӕр дӕ мидбыл худты рамӕлын. О, мамон, бакӕс-ма мӕм, бакӕс-ма, Ӕз ӕрмӕст дӕуыл мӕ зӕрдӕ дардзынӕн. сагъӕстӕ, Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ дӕ уарздзынӕн. Ӕз дӕуӕн мӕ сусӕг фӕнд нӕма загътон, Барбахстон ӕй ӕз мӕ риуы барбахстон. Кӕд мӕ фидӕн уарзт арты басыгътон, Гъеуӕддӕр дӕ бирӕ уарзын бамбӕрстон. О, мӕ буд, бакӕс-ма мӕм, бакӕс-ма, Ӕз ӕрмӕст дӕуыл мӕ зӕрдӕ дардзынӕн. О, мӕ амонд ды мӕ цин, мӕ сагъӕстӕ, Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ дӕ уарздзынӕн. Ибондыл ныхасмӕ искуы ӕмбӕлон, Зарджытӕ дӕуӕн сӕ хуыздӕр зардзынӕ, Ӕмӕ уӕд фыруарзтӕй кӕнӕ амӕлон. Уарздзынӕн дӕ, уарздзынӕн дӕ, уарздзынӕн. О, мӕ амонд, бакӕс-ма мӕм, бакӕс-ма, Ӕз ӕрмӕст дӕуыл мӕ зӕрдӕ дардзынӕн. О, мӕ амонд, ды мӕ цин, мӕ сагъӕстӕ, Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ дӕ уарздзынӕн. О, мӕ амонд, бакӕс-ма мӕм, бакӕс-ма, Ӕз ӕрмӕст дӕуыл мӕ зӕрдӕ дардзынӕн. О, мӕ амонд, ды мӕ цин, мӕ сагъӕстӕ, Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ дӕ уарздзынӕн. О, мӕ амонд, ды мӕ цин, мӕ сагъӕстӕ, Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ дӕ уарздзынӕн. Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ дӕ уарздзынӕн. Фӕсивӕд зонут ӕй, Петр фыццӕгӕм рӕстӕг райдыдтой Уӕрӕсейы ӕппӕты фыццаг фейерверктӕ уадзын. Бӕрӕгбон та-иу ахаста ӕнӕхъӕн къуыри. Уӕды фейерверктӕ нырыкконтимӕ абаргӕ, раст зӕгъгӕ, уадиссаг нӕ уыдысты, ныртӕккӕ ахӕм рӕсугъд вӕййынц ӕмӕ сӕ адӕймаг йӕ цӕстытӕ нал фӕисы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, паддзахӕдтӕ кӕрӕдзимӕ ерыс фӕкӕнынц, кӕмӕн рӕсугъддӕр ӕмӕ аивдӕр ӕмӕ диссагдӕр уыдзӕн йӕ фейерверк, зӕгъгӕ. Ага, уӕдӕ ӕппӕтӕй стырдӕр фейерверк та уыдис Япони ӕмӕ Америкӕйы. Уым сӕ суагътой. Уымӕй дӕр сармадзантӕ фехстой фӕйнӕ иу хатты. Америкаг компанийӕ 2002 азы суагъта Steamboat Springs-ы, уый штат Колорадойы. Рӕмудзӕны уӕз уыд тоннӕйӕ фылдӕр. Йӕ диаметр та 156 сантиметры. Суагътой йӕ хӕрдмӕ 1600 метрмӕ хохы фахсӕй. Рекордтӕ фӕнысан кодтой Гиннесы рекордты чиныджы. Науӕй та ахӕм рӕсугъд фейерверктӕ фенӕн и Араббаг Эмиратты дӕр. Фейерверктӕ дӕр хорз, фӕлӕ дронты фӕрцы та цы диссӕгтӕ фенӕм. Суанг ма сӕ нывтӕ дӕр саразынц арвы. Китайаг Люан, зӕгъӕм, дронты фӕрцы сарӕзтой егъау инсталляци. Ахӕм стыр уыд ӕмӕ йӕ суанг Гиннесы чиныгмӕ дӕр бахастой. Уыцы иу рӕстӕг арвмӕ стахтысты 16 минмӕ ввахс коптеры ӕмӕ равдыстой алыхуызон фигурӕтӕ, планетӕтӕ, дидинджытӕ, бӕлӕстӕ ӕд сыфтӕртӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. систӕм, фӕлӕ йӕ зоныс, ӕмӕ скӕсӕйнаг гороскопмӕ гӕсгӕ уыдзӕн сырх бӕхы аз. Ерды сырх къаба хъамӕ скодтаис. Цӕмӕй дӕм ма смӕсты уа уый тыххӕй, фӕлӕ настройкӕтӕ фехӕлдта иууылдӕр. Науи цы зӕгъынмӕ хъавын, ахӕм къабатӕ кӕм райстай? Ер та баздимӕ уыцы дуканимӕ скӕм вӕйнуырдӕм. Ердӕ ёй сын давы кӕмӕй райстон уый. Цы уый зоныс, Алина? Ӕз мӕ гороскопмӕ ӕркастӕн ӕмӕ мын тынг дзӕбӕх разынд. Кӕмӕн цы мбӕлы, уый йӕм кӕсы, кармӕтӕ, къабатӕ мӕн дӕр ахӕмтӕ та цы сты, Алишкӕ. Цыбыр дзырдӕй, тынг дзӕбӕх аз, дам, мын уыдзӕн. Хермыл цыфӕнды къаба дӕр уӕд. Тӕссаг мын нӕу къаба, цыфӕнды дӕр уӕд, дӕр мыл дзӕбӕх фидауы мӕнмӕ гӕсгӕ. Йӕ къаба дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ мӕ къаба? Тынг, тынг цӕуы, фӕлӕ цӕмӕ равзӕрстай ды дӕр Мама, мама, хъӕр рахиз-ма. Адон та ма чи сты? Ох, цас сты? Ох, дзӕбӕх адӕм ӕрбамбӕлыд. Алина, мӕнмӕ гӕсгӕ Саппиаты Зӕлинӕйы гуыппырсартӕ сты. Фӕлӕ ма бауадз ма сӕ. Ды тъипп-тъиппмӕ хъусынмӕ нал цӕуы цом-ма. Ма заргӕ кӕндзысты вис? Заргӕ кӕндзысты, дзӕбӕх хъӕлӕстӕм байхъус ма цу. Мама сӕ разы фӕнды диалог. Куыд лӕудзынӕ сӕ размӕ нӕ цы нӕгъдау адӕймаг йӕ цурмӕ? Мӕнӕ нӕм цы курдиатджын, цы рӕсугъд уазджытӕ сымбӕлд. Зӕлинӕ, стыр бузныг дӕ лӕварӕн, диссаджы лӕвар нын скодтай. Уӕвгӕ ды ӕндӕрхуызон зонгӕ дӕр нӕ кӕныс. Кӕмдӕриддӕр февзӕрыс, уым вӕййы бӕрӕгбон. Уе ппӕты цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Стыр бузныг. Уӕ къорды ном та куыд хуыйны? Хуссар Ирыстоны паддзахадон Галаты Барисы номыл кафтымӕ зарды ансамбль «Симд». Стыр бузныг уын. Иу хатт ма цӕрӕнбон бирӕ, кӕд гӕнӕн ис, уӕд уал ныртӕккӕ нӕ амонӕн стъолмӕ хӕстӕгдӕр бауайӕм. Лӕппутӕ ныфсджындӕр уӕ чи у, уый махимӕ рацӕуӕд. Уӕ хорзӕхӕй, Зӕлинӕ, уӕ хорзӕхӕй, рахизут. Уӕ бандӕттӕ цӕттӕ сты, уӕ бынӕттӕ рӕвдз сты. Диссаджы зарӕг ын балӕвар кодтат, бузныг уын. Уӕ бонтӕ хорз. Кӕй бон у хорзӕх ӕмӕ ног азы хорзӕх. Зӕлинӕ, фыццаг фарст дӕумӕ. Цалынмӕ мӕнӕ нӕ дыууӕ чызджы дын дӕ къорды тухӕнӕй марынц, нӕ? Уӕдмӕ ма мын зӕгъ, дӕ артисттӕн демӕ ӕви дӕуӕн дӕ артисттимӕ ӕнцондӕр у кусын? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕн мӕ артистимӕ ӕнцондӕр у кусын. Цӕмӕн афтӕ зӕгъыс, дӕ хъуыдымӕ райхал? Диссаг, нӕлгоймӕгтӕ сты. Хицау та дзы ды дӕ? Уымӕ цы, уӕддӕр нӕлгоймагӕн хъуамӕ ссарай ахӕм ныхас, цӕмӕй дӕм байхъуса лӕгъз ныхас, лӕгъз ӕвзаг, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Ага, федтай? Уӕдӕ рагӕй кусӕм. Ныр аст азӕй фылдӕр кӕрӕдзийы бамбӕрстам, аргъ кӕнӕм кӕрӕдзийӕн. Ис дзы къорд хистӕр нӕлгоймаг, зонут ӕй алчидӕр, Ӕлборты Инал, йӕ цуры дзӕгъӕл митӕ не мбӕлы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕмбарӕм кӕрӕдзи иу ныхасӕй. О, мӕнӕ Алекс тынг цыдӕр зӕгъынмӕ хъавы, ӕмӕ дын ӕй уадзӕм, зӕгъай. Сдзур ирдӕмондӕгтӕ. Бӕргӕ, бӕргӕ, Залинӕимӕ ӕнцон кусӕн никуы вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тухӕнӕй уӕ мары? Ӕргом Ӕргом ныхасы къӕм нӕй, куыд ис афтӕ дзур? Маша нӕныкъулгӕ зӕгъджынӕн мӕ йемӕ вӕййы тынг зын кусӕн йӕ иход. Сӕрмагонд та Залинӕ зынвӕр чохсын. Куыд ӕрцахсын? Залина ротӕх-ботӕх кӕны алкуыдӕр. Залина вӕййы райсом театры, изӕры симды, райсом та Сихорӕй та Цӕгат Ирыстоны. Фӕстӕмӕ уый ӕрчохсын, уый вӕййы тынг зын хабар. Се каздзӕн дӕр та вӕййы сӕхӕродоны. Уӕдӕ? Изӕр дын ис концерт. Йӕ къухтӕ стомӕн йӕ сыгъзӕрин, йӕ кӕрзын. Бахызтӕн ӕм хӕзырмӕ мӕ рокӕнон куыстмӕ. Ай дын лӕууы мӕ бӕлӕстӕ хсӕдгӕ кӕн. Цы саразӕм уымӕ? Ай дын диссаг Уый дын ирон сылгоймаг, уый афтӕ. Зӕлинӕ, радзур-ма, Мысырхан та дын чи у? Мысырхан? О. Уый мӕ фӕндыртӕй иу гыццыл фӕндыр мӕм и зӕронд фӕндыр сӕдӕазӕй фылдӕр цӕуы. Уыдтӕн уӕртӕ ахӕм рӕсугъд хъӕу ис, Ортъеу хуины. Мӕ Гуычмӕзты хӕдзары цар уыди. Ӕз уырдӕм схызтӕн мӕ зан. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнгӕй дзы хъуамӕ цыдӕр уа. Схызтӕн мӕ кӕсын Фӕлӕ фӕнды. цармӕ схызтты? Уӕдӕ? Кӕйдӕр цармӕ? О. Стӕй сын ӕй загътон, Гуычмӕз, стӕй сӕ ссардтон уыцы мыггаг. Ссардтой, уӕдта цин кӕнынц, цинӕй мӕлынц. Уыцы фӕндыр сцагъта, концертты дзы архайын. Ӕмӕ иу дӕр тынг... Хӕдзары ничи уыд, афтӕмӕй бацыдтӕ? Хӕдзары куыд зӕронд хӕдзар, мӕнӕ гыццыл-гыццыл ма хъӕуа, мӕркӕла. Мӕ зан ӕнӕмӕнгӕй ам хъуамӕ цыдӕр уа. Мӕ дзы цӕй ницы кӕны. Зӕлинӕ, ис мӕм равдыст заманай, мӕ дӕр нӕхӕм рагон дзаумӕттӕ фӕагурын. Мӕ ма искӕй хӕдзармӕ куы бырай, уӕд мӕм иу фӕдзур. Иу мӕм басгардзыстӕм. Зӕлинӕ хӕрзӕрӕджы дын уыди концерт ӕмӕ уыцы концертты Мысырхан дӕр архайдта. Уӕдӕ, Мысырхан дӕр, стӕй ма мын ноджыдӕр иу зӕронд фӕндыр и, уый дӕр сцалцӕг кодтам, уӕртӕ Узегов Тамерланимӕ, мӕ уый дӕр цӕгъды. Уый та у Ева. Ева. Ева ӕмӕ Мысырхан. Евӕйыл та Ева уыди уыцы фӕндырӕн йӕ хицау Нали. Фӕлӕ йӕ фӕстӕ чи баззади фӕндыр, уый ма бирӕ азты цӕгъддзӕни. Ӕз куы нӕ уон, уӕддӕр сӕ ӕвӕццӕгӕн кӕмӕндӕр балӕвар кӕндзынӕн. Мӕ фӕстӕ дӕр цӕгъддзысты. Зӕлинӕ, ахӕм фарста мӕм и. Ер ды арӕх райсыс исты зонгӕ мелоди, зындгонд мелоди, ӕмӕ йӕ дӕхимӕ гӕсгӕ бабиноныг кӕныс. Обработка куыд хуыйны, афтӕ. Уыцы обработкӕтӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕндаг ссардтой. Тагъд рӕстӕджы ахӕм ныфс нӕ ис, ӕмӕ сӕ исты чиныджы хуызы фенӕм, фендзыстӕм. Уый тынг стыр куыст у. Уымӕн та уымӕн хъӕуы рӕстӕг. Нырма мын ацы дыууӕ азы мын нӕй рӕстӕг. Цӕхӕрадонӕй? Нӕ, нӕ. Цӕгатмӕ Хуссар искуы йӕ уымы афысс. Уый тыххӕй ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон Галаты Барисы номыл ансамблы кусын симды зонутӕ иууылдӕр. Уым нын ис стыр программӕ. Нырма уал ацы азӕн Ног азӕн хъуамӕ та Уӕрӕсейы стыр гастрольтӕ ацӕуӕм. Уырдӕм нын и бӕлвырдгонд цалдӕр алыхуызон программӕтӕ. Уый уал нӕлгоймӕгты хоримӕ, афтӕмӕй кафджыты къордимӕ дӕр. Стӕй та дарддӕр нӕ театры дӕр ис проекттӕ, мӕ уым дӕр исын стыр хайад. Хъуамӕ музыкӕ дӕр ныффыссон. Стӕй ма ноджыдӕр зӕгъдзынӕн, стыр проект райдыдтам фыссын Бибылты Сосланимӕ Нарты кадджытӕ аудио чиныг. Ӕмӕ уал дзы фыццаг скъуыддзаг равдыстам, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕд видео ӕмӕ Иосы куыстыл хъуамӕ бӕлвырдӕй бакусӕм ацы аз. Иууылдӕр ӕй хъуамӕ бакӕса Сослан, афтӕмӕй рольтӕм гӕсгӕ цалдӕр актеры театрӕй, музыкӕйыл та фысдзӕни, фысдзынӕн мӕхӕдӕг мӕ ма цалдӕр композиторы, мӕнмӕ гӕсгӕ Муратӕн дӕр загътам, Плиты Мурат дӕр бакусдзӕни, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр ӕз ма уон, фӕлӕ ма кӕд ӕрыгон композитортӕй сидт ракӕндзынӕн ӕмӕ кӕмӕн йӕ зӕрдӕ зӕгъа, уый. Фӕлӕ уыдзӕни тынг ӕнахуыр. Мӕнӕ Мамсыраты Тасолтан цы стыр куыст ныууагъта йӕ фӕстӕ нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй рӕсугъддӕр ӕз нырма ницы фехъуыстон. Ӕмӕ мах дӕр хъуамӕ ахӕм куыст бакӕнӕм, цӕмӕй кӕстӕртӕ хъусой. Национ хӕзнатӕм ӕргом кӕй здахут, уый тынг хорз у. Фӕсивӕд дӕр ӕргом ӕздахын кӕнут, уый та бынтон диссаг. Алекс, мӕ дӕу афӕрсын фӕнды уый тыххӕй. Ныртӕккӕ фӕсивӕд фылдӕр зарынц цыдӕр рэп, хуыйны, алыхуызон жанртӕ сӕрнымайгӕ дӕр нӕ ракӕндзынӕн. Ды та хъӕбатырон зарджытӕ, адӕмон зарджытӕ кӕныны къордыл ныллӕууыдтӕ. Цы дӕ сразӕнгард кодта? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕви стыр хъуыддаг у ирон аивад размӕ кӕнын. Ӕмӕ Звалхъомӕ зӕгъун нӕмӕнгӕ ӕмӕ мӕнӕ мӕ усы сылгоймаг бады, усы сылгоймаг стыр тынг куыст кӕны. Тынг стыр куыст кӕны усы хабарӕн. Ӕмӕ йӕ фӕрсы бирӕ фӕсивӕд бауарзтой ирон зард, ирон аивад. Ӕрмӕст зӕлвиды ӕрмӕст зарӕг нӕ, фӕлӕ кафт дӕр афтӕ. Ӕмӕ Саппиаты чызг саскуыст кӕны усы куысты руаджы. Мӕнмӕ гӕсгӕ цалдӕр азы фӕстӕ фӕфылдӕр уыдзысты нӕ хуызӕн адӕм, кӕд уын бауарздзысты ирон аивад. Фӕлӕ мӕхи мӕ бон у зӕгъын, мӕ ӕз мӕ бинонтӕй бауарзтон ирон аивад ӕмӕ бирӕ сахуыр кодтон мӕ куыстон Бетъырбух ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр алкуыдӕр мӕ хъуыды уыдис фӕстӕмӕ раздӕхын Ирыстонмӕ. Ӕмӕ фыццаджыдӕр Симдмӕ ныр дӕр кӕм кусын уырдӕм. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Саппиаты чызг азӕй-азмӕ мӕм зыдта, Бетъырбухмӕ нӕмайы, нӕмайы, нӕма рацӕуыс. Ӕцӕг, ӕцӕг, тынг ӕнхъӕлмӕ йӕм кастӕн, тынг. Звал куыстон, звал ӕуым мӕхи хъуыддаджы тарстон, мӕхиуыл куыстон, фӕлӕ стӕй рсыдтӕн Чъребомӕ фӕстӕмӕ. Ӕмӕ дын уынгӕ фӕсессӕуын, сыхӕгтӕ стӕм. Ӕмӕ дардӕй мӕм хъӕр кӕны, мӕ та куыста сыхӕрдон, дардӕй хъӕр кӕны. Ӕз дӕм мардзынӕн, ды мӕм куы нӕ цӕуыс. Сом куыд ӕрбацӕуай. Ӕндӕр мын цы гӕнӕн уыди, ӕрбасыдтӕн ӕмӕ мӕнӕ Шалдӕроз иумӕ кусӕм ӕмӕ иумӕ архайӕм ирон аивадыл. Цӕмӕй фыццаджы дӕр, куыд загътат Сымаховтӕ, нӕ фӕсивӕд уарзой сӕ зард. Ердӕ иугӕр Зӕлинӕ афтӕ тынгӕй фӕнды, цӕмӕй ӕрбаздӕхай зарай къорды, равдис ма дӕ хъӕлӕс. Мӕ мах дӕр аргъ скӕнӕм. Махӕн Зӕлинӕимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махи худӕм нӕ бон у виппайды саразын шалдӕр сольный концерты. Ӕмӕ сазарӕм Руслановна. Денджызы науыл ме фсӕн бӕх тулы, мӕнӕуы хуымтыл, эй. Мӕймӕ уӕларвӕй йӕ цӕст ныкъулы, цӕуылдӕр худы, эй. Кӕд мын базыдтай мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ, Нанайы рӕсугъд ма зӕнӕг ды кӕй дӕ. Афтӕ. Ириамӕй рӕсугъддӕр цы хъуамӕ уа? Ды куы равдисӕм адӕмӕн ӕмӕ дын дӕ номмӕ дӕ мыггаг дӕр куы бафыссӕм, уӕд нӕ бирӕтӕ бафӕрсдзысты, ахӕм мыггагимӕ ирон аивадыл уыйас иузӕрдион цӕмӕн у? Раргом кӕуы цы Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым йӕ хабар ӕмӕ хъуыддаг у бӕлвырд ӕнчон. Мӕ бинонтӕ алкуыдӕр сардысты Хуссар Ирыстоны, Цхинвалы ӕмӕ фыццаджы дӕр мӕ ирон тугтӕ мӕ мидӕг сысты. Сӕ иутӕ иу, зӕгъӕм, мады мады фыд уыди Бекъойты Ирос фыссӕг, Ирыстоны фысджыты цӕдисы хистӕр уыди сӕрлӕууӕг ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр мӕ бинонтӕ алкуыдӕр куыстой, фыццаджы дӕр нӕ Ирыстоны аивад, зонад иртасӕныл, нӕ зонад размӕ кӕнынадыл ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аусы хъуыддаг мӕнӕн дӕр мӕ тугдазинтӕ ис ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн уӕдчӕн нӕ уыдис ӕмӕ ӕз дӕр дзурын райдыдтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бинонтӕ сты сӕ фылдӕр дохтыртӕ. Ӕмӕ диссаг рауади, ӕз дохтыр кӕй нӕ сдӕн. Мӕ уӕдӕ мӕм бирӕтӕ састмӕ дорынч. Уый дӕхимӕ диссаг фӕкаст ӕви дӕ бинонтӕм? Уый мӕ бинонтӕм Адӕммӕ кӕсы диссаг, адӕм. Алчидӕр ӕй фӕфӕрсы, цӕуылнӕ равзар. Йӕ фыд у зындгонд дохтыр Цхинвалы. Алчидӕр ӕй фӕфӕрсы. Мах та афтӕ ӕнхъӕлдтам, йӕ фыды фӕстӕ ацы лӕппу рлӕудзӕни уыцы хъуыддагыл, фӕлӕ цы мӕ фӕнды зӕгъын, уый зонын. Аивад дӕр дзӕбӕх кӕны, миддуне дзӕбӕх Уӕдӕ, кӕны. зон зӕгъдзынӕн афтӕ ма, ӕз ахӕм патриоттӕ мӕ царды никуы федтон. Ӕнӕуи дӕр мӕнӕ Хуссар Ирыстонмӕ куы ныццыдтӕн, йе рйом чи цӕры, чидӕриддӕр дзы у, уыдонӕн и иу низ. Уыцы низӕй ӕз дӕр фӕрынчын дӕн. Афтӕ уарзынц сӕ бӕстӕ, афтӕ уарзынц сӕ зӕхх, ӕмӕ мӕнӕ ахуырмӕ ацӕуынц. Ахуыр кодта ахӕм бынаты, нӕ? Петербургы куыд загъта, афтӕ. Мах уыдыстӕм ансамблимӕ ӕмӕ радтам концерт Мариинский театрӕн йӕ сӕйраг сценӕйы. Иордӕм ӕрбацыдысты иуылдӕр йӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йе мкурсӕгтӕ, нӕ? Мӕ мын иуылдӕр дзырдтой, фыццаджыдӕр ма зӕгъдзынӕн афтӕ, хорз сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, тынг ӕнахуыр азардысты мӕ тынг фӕцыди хор сӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй мӕм йӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ афтӕ, цы хуызӕн, дам, ын нӕ фӕлӕгъстӕ кодтам, фӕлӕ, дам, уӕддӕр нӕ баззади, афтӕ, афтӕ, дам, бакодта, фӕдӕн мӕ ахуыр ӕмӕ цӕуын мӕ райгуырӕн горӕтмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, цӕмӕй дарддӕр мӕ куыст кӕнон уым. Ӕмӕ йӕ чи иу ран нал уагъта, ды нӕ уыдтӕ? О, фӕлӕ уын зӕгъон, уый у, ӕз дӕр о, фӕлӕ уӕддӕр сты цыдӕр ӕнахуыр адӕм, афтӕ сыл дисӕй фӕмӕлын алы хатт дӕр. Алцыдӕр ныууадздзысты ӕмӕ фӕстӕмӕ тырнынц сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ мӕ сӕ горӕтмӕ. Мӕ дзы афтӕ бӕркадджынӕй кусын байдайынц. Уый ер дӕр мӕн дисы фтауы. Стыр патриоттӕ сты. Ер мӕм мӕм ис ахӕм лӕппу, амӕй размӕ ӕркодтон ардӕм телевидениемӕ, уый дӕр зонут. Александр у солист, стӕй ма Петриашвили Михаил, уый дӕр афтӕ сӕмгӕгтӕ сты гуырдзиаг, фӕлӕ йӕ никуы рахатдзыстут. Мӕнӕ сты ӕцӕг ирон хуссайраг лӕппутӕ, патриоттӕ. Куыд сбӕрӕг кӕны йӕ ног аз Саппиаты Зӕлинӕ? Куыд, куыд ма алы ног аз дӕр кӕнын кусгӕ. Фыццаджыдӕр нын уыдзӕни стыр концерт площади, нӕ? Нӕ театралон фӕзуаты. Ӕдде алы аз дӕр вӕййы стыр ног азӕн сымбырд кӕнынц нӕ министрад, кӕмдӕриддӕр ис артистытӕ, хуссайраг дӕр ӕмӕ цӕгатӕй дӕр нӕм фӕцӕудзысты, мӕ уал дӕттӕм уым стыр концерт. Стӕй та дарддӕр кӕсдзыстӕм уымӕ гӕсгӕ. Бинонты хсӕн та? Ӕз нӕ бахауын ног азы хӕдзармӕ никуы. Уыдоны дӕр ма. Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, фыццӕгӕм январы авд сахатыл ӕрцӕудзынӕн хӕдзармӕ. Ӕмӕ гогызы дзидзайӕ фылдӕр ницы уарзын. Ӕмӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕни. Цӕттӕ фыхӕй. Тынг рӕсугъд адӕймаг, мӕ царды фыццаг бынат чи ахсы, уый. Бибылты Сослан, дӕ цӕрӕнбон мын бирӕ уӕд. Ӕз дын сывӕрдзынӕн. Гогызимӕ. Царды мидӕг, зӕгъгӕ. Уӕдӕ царды мидӕг. Ӕмӕ йын уый тыххӕй стыр бузныг. Ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсдзӕни, мӕнмӕ гӕсгӕ. Кӕд мӕ бафӕллайа, уӕд. Кӕд йӕ къух нӕ сиса, ай цы хабар у, ай цы диссаг у, зӕгъгӕ. Кӕм и? Фых гогызимӕ сӕйрагдӕр. Афтӕ дӕр. Ӕмӕ уӕ хонын. Фыццӕгӕм январы. Кӕйдӕриддӕр фӕнды, хонын уӕ Тасойты уынг Бибылты Сосланы хӕдзармӕ. Сӕн тынг бирӕ. Королек, гранат, инжир. Ӕз уын бацамондзынӕн фӕндаг. Афтӕмӕй. Цыбыр Гогыз ныхас дӕр кӕд нӕхъӕнӕй хӕрд не Гогыз хорз уыдзӕни, рацӕут иууылдӕр. Цыбыр ныхасӕй ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, Бибылты Сосланмӕ бирӕ адӕм бахӕлӕг кодтой. Ахӕм хъӕлдзӕг, аивадон кусӕг, зӕрдӕмӕдзӕугӕ Цыдӕр дын адӕймаг кӕй хӕдзар. радзурон. Сусӕгӕй? Ноджыдӕр та ма иу хатт радзурдзынӕн. Фӕцӕуӕм Цхинвалы уынгтӕй иуы, фӕцӕуӕм мӕ чидӕр баурӕдта нӕ, мӕ нын фӕарфӕгтӕ кодта, нал ӕй хъуыды кӕнын, чи уыди, фӕлӕ уӕддӕр йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕмӕ дзуры, эх, Сослан, цӕй бинойнаг дӕн и. Уый йӕм байхъуыста ӕмӕ йӕм кӕсы, уӕдӕ ма дӕ бинойнаг уӕд. Уый адыл фӕхудтыстӕм тынг. Бузныг дын, хъӕлдзӕг цард кӕн ног азы дӕр. Сымах дӕр, сымах дӕр иууылдӕр. Бузныг. Ныр та, Зӕлинӕ, Алекс, ис нӕм мӕнӕ ахӕм чысыл къуым лӕвӕрттимӕ, ӕмӕ уӕ ныртӕккӕ хъӕудзӕн уырдӕм баздӕхын, цӕмӕй уӕхицӕн равзарат лӕвӕрттӕ. О, ӕмӕ уӕ Иосы зӕрдӕйы ахастимӕ, Иосы рӕсугъд ӕнкъарӕнтимӕ, ног азы арфӕтимӕ фӕндараст кӕнӕм нӕ Стыр бузныг, ноджыдӕр. Алекс, Зӕлинӕ, нӕ диссаджы лӕвӕртты къуыммӕ уӕ ӕрбахӕццӕ кодтон. Ӕруӕ хорзӕхӕй уӕ зӕрдӕйы фӕндиаг равзарут, цавӕр хуыз уӕ хъӕуы, кӕрдӕгхуыз ӕви сырх? Кӕрдӕгхуыз уӕззаудӕр у, равзарут. Хорз, стыр бузныг, федтай? Кӕсы. Мынӕй. Табуафси уӕдӕ зӕрдылдарӕнӕн. Ой, стыр бузныг. Алекс, ӕвӕццӕгӕн, здӕр кӕрдӕгхуыз. Кӕд иу къордӕй стӕм, уӕд. Уӕд афтӕ. Уӕдӕ табуафси. Лакеттӕ бирӕ. Ныр та гыццыл хӕстӕгдӕр ралӕуут ӕмӕ уӕ арфӕйы ныхӕстӕ нӕ Ирыстонӕн. Мӕ уарзон адӕм, мӕ зӕрдиӕгтӕ, Цӕгатӕй Хуссармӕ арфӕ уын кӕнын. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд, ӕдзухдӕр уӕ зӕрдӕйы ирон зӕлтӕ, ирон рӕсугъд зарӕг ӕмӕ музыкӕ куыд цӕра, ахӕм арфӕ уын кӕнын. Ӕнӕниз мӕ мын амондджын ут, уарзын уӕ ӕнӕкӕрон уарзтӕй. Баиуджынӕн Зӕлинӕ рӕсугъд ныхӕстӕ ӕмӕ зӕронд зӕгъджан афтӕ 100 азтӕм нӕнизӕй ӕмӕ дзӕбӕхӕй ссарут, ӕмӕ уын ног аз та дзӕбӕхӕй сымбӕла ӕмӕ алцыдӕр уӕ сӕрды мидӕг рӕсугъд суа. Фыццаджы дӕр нӕ рӕсугъд бӕстӕ уӕлахиз суой алкуыдӕр ус амонд уӕд. Ног азы хорзӕх уӕд! Ног азы хорзӕх уӕд! Где орлы парят под небом, Птицы, где щебечут вслеты, Солнце светит ярче где. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, зӕронд аз йӕ фӕстаг минутты нымайы. Ног азы фыццаг минутты нымад дӕр мӕнӕ-мӕнӕ райдайдзӕн. Ӕмӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ цард дидинӕг кала йӕ алы уысм дӕр, цӕмӕй уат ӕнӕниз, амондджын ӕмӕ зӕрдӕрухс. Уӕ бӕркӕдтӕ цины хӕринаг уӕнт, ног аз уын иу хаттӕй иннӕ хатмӕ фарн ӕмӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ хӕссӕд. Зӕххыл хорзӕй цы ис, уыдон уӕ хай. Уӕ алы райсом дӕр уӕ хур ӕндавӕд. Уӕ кӕстӕрты амондӕй уӕ хӕдзары хистӕртыл цӕрӕнбонтӕ ӕфтӕд. Цӕмӕ бӕллут, уымӕй кад ӕмӕ радимӕ уӕ къонатӕ дзаг уӕнт. Уарзут кӕрӕдзийы, уарзут дунейы, уарзут цард. Ног азы фынгтыл цы фӕрныг ныхӕстӕ райхъуысдзӕн, уыдонӕн ӕнӕниз ӕвдисӕнтӕ ут ӕмӕ зонут, цыфӕнды тар боны фӕстӕ дӕр хур ракӕсдзӕн. Ног аз уын ног хӕрзтӕ ӕмӕ рухс бонтӕ балӕвар кӕнӕд. Цӕмӕй тыхсут, уыдон зӕронд аз йемӕ ахӕссӕд. Ног азыл та уӕнгрог ӕмӕ ныфсджынӕй сӕмбӕлут. Бирӕ цӕрут уӕ уарзон адӕмимӕ. Ӕмӕ уӕ уырнӕд, царды бӕрзӕндтӕм схизыны хъарутӕ сымахмӕ дӕр кӕй ис. Раст фӕндӕгтыл цӕут, уадз уӕ зӕрдӕтӕ кӕддӕриддӕр бынат уа хъазт ӕмӕ зардӕн. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд!